Y felis mainta televidente, bon bini na nos mainta awe 5 di mei, djabièrnè e dia mihó di e siman. Hunto ku kolega Ivan. Felis mainta Ivan. Sigur sigur, un felis mainta den nomber di Sweat and Dollars Coffee nos ke brinda hunto ku bo, deseando bo un dia felis. Awe nos ta 5 di mei, un dia di fiesta, awe ta dia di taco. Awe ta 5 de mayo. 5 de mayo. Asina mes. Awe Mexico ta di fiesta celebrando un, un bataya, bataya di e, e ciudad di Puebla cu a bringa pa nan libertad y awe ta e dia cu nan ta keda conmemora esaki. Y tambe na Hulanda, por cierto, awe ta Bevrijdingsdag tambe na Hulanda, dia cu e alemannan a sali for di Hulanda na aña 1945 pa despues bay perde entrega guera dia 8 di mei. Ke men djaluna awo ta dia cu Oficialmente? Oficialmente di dos guera mundial a yega na su fin. Ayera nos tabatin dodenherdenking y awe ta e Correcto. Correcto, na Hulanda nan ta celebra dos dia. Ayera tambe na Aruba tabatin loke ta trata e parti aki di dodenherdenking. Aya mes a den Adriaan Laclé, e plaza cu tin dedica na esaki. Cu tin e soldado para ya. Correcto. Ayera tardi nos di Tele Aruba a transmiti esaki. Tambe na Hulanda por por a wak Su Mahestad Rey Willem Alexander tambe na e dodenherdenking. Ta tin e misa prome manera semper, despues ta sigui pa e proceso di pone e krans riba na Amsterdam. Sigur 4 di mei ta un dia ku ta nifiká hopi pa pa e paisnan europeo tambe, mas bien pa nos tambe di di ku ku Nos ta hendenan ku tambe a a bringa den esaki, pero kuater di mei no solamente ta pa Segunda Guera Mundial, pero tambe pa e guera di Indonesia, di independensia di Indonesia. Dus tur esakinan tambe ta wòrdu konmemorá ayera den e kaso aki na Hulanda. Sí, hopi interesante esaki ta, e fiesta aki ta kontinuá awe. Awe ta e dia ofisial mes. Segun notisia ku mi a wak awe mainta na Wageningen, Caminda e ciudad ta caminda e firmamento aki a tuma lugar y awe nan tin fiesta. No, si? Ke men na Mexico tin fiesta y na Hulanda. Mexico tin fiesta. Ke men Mexico nos ta come taco y nos ta bai Hulanda pa come frietjes. Si, frietjes, con yama e pisca? Haring. Haring. Mi jo, no, mi por come coi no. No, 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 no. Na Aruba tambe nan sa hacié, no? Si, haring. Siboya. Esei no ta bai. Bo ta come sushi? No. Tampoco? Ay no. Mi come sushi, mi ta bai bani dump na na No, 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 no. Por favor. No, mi no ta come sushi. No compara cos. No, mi no ta, mi no ta amante di di sushi. Tur esnan cu ta gusta sushi, un placer pa boso, pero ami no ta, mi no ta gust'é, no. Sushi ta dushi. Sí, sí, mi a ripará pasobra e tin un bon benta, dus mi ta wak riba riba tur El a tuma medionan. mi, den mi kaso, el a tuma mi poko tempu si pa, bo sa, e durf. Riba medionan sosial bo ta Bo tin ku wak. djis bisa, ok, mi ta purba ya. Sí, riba medionan sosial bo ta ripará manera tin sushi nights ku kiko, hende nan ta bai sinta huntu, nan ta kumpra manera ful un manera E ta algo pa, bo sa, pa bo rondó have asina. fun. Sí? Sí, e ta fun, e ta e snack. Bo sa have e ta great, e ta great. Porque a men mi Purba bo tin ku purba. No, no, mi ta bon, mi ta bon asina aki. Bo por kuminsá si bo si bo no ta bai ta sunan kuru ainda. Nan ta bisa kome sunan hasá. Awendia ta hasá ku en prinsipio no ta sushi, pero esei nan djis yuda. Porque men yuda pa drenta den e Yuda mundu. pa drenta den e mundu. No, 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 e koin ta bai pa mi, mi ta kere sigur ku no, dus eh sigui teste pa mi. Era bo ta haya, en bes di kome un bo ta haya dos, esun di mi tambe ta bai pa bo. Es kla bo ta des miho pa bo. Fin di siman A mi experiencia ku mi tin ta masha leuk mes. Ya bo ta pone mi hari kaba. E e guacamole, no guacamole, komo ta e metro be? Ko bere si? E bere ei. Ma kere ta, ma ke, mi ta bin ke nomber guacamole, pasobra mi kere ku ta ta guacamole, dus ma. Esei no te pika? Si, Esei te pika to? Pika, pika ei. Si? Bo, bo canal, bo, bo canalnan di nanishi tur a habri. Cayente a habri tur canal. Bo hala e mihor rosé di mundo. Bo ta siña di dje. Traté cu cariño. Traté, e fin di siman aki tambe. No ta corda nomber. Wasabi, wasabi. Wasabi, ah, ok. Wasabi, ta. Well, pa tur esnan cu ta gusta wasabi, nos brother ki nan a teste, el a bay un tiki di mas. Si, si. Bo sa si bo no, si bo no conoce, anto e ta, si awor cu bo sa kico ta, bo ta, e ta bay ta ok. Pero si bo no conoce, anto dale prome biaha, Mi Ta spantá bo tiki. Mi no ni imaginá e sensashon ei tampoko. Pasobra esei si di otro manera ful for di otro mundu. Tabata duru. Ta tur rato duru pa bo. Ta tur rato hopi duru. Para ketu ketu. Dikon bo stop di kome Ivan? No. Mi ta bon, mi ta bon. No, no, no. Pero ta dushi, ta dushi. E fin di siman aki Ivan, na manera ku ya kaba nos a menshoná djaranson, djasabra mañan ta bai tin loke ta trata e koronashon aya mes na Inglatera. Exacto. Sigur bo ta mira e medionan merikano tur parti di mundu dirigiendo nan mes pa e área aki di Inglatera, spesífikamente na London, na unda esaki tambe ta Buckingham Palace ta situá. Entre otro ta bai tin ongeveer e e gran kantidat di servisio militar, di seguridat ta bai ta hopi halto. Tin intento kisas di demostrantenan ku lo bai. Korekto, esei tambe mi a mira. Nan ta hopi bon prepará pa esaki. Mi a mira esei tambe den un informe kaminda ta indiká ku tin indikashon ku tin un demostrashon ku por tuma lugar i nan no ta bai stroba nan, pero nan ta bai purba kontené nan den sierto área Caminda cu no ta bay stroba e ora e e procesion, como ta yama e parti oficial aki cu ta bay tuma lugar mañan, djasabra. Den oranan di mainta iniciando aki na Aruba, riba diferente canalnan bo lo por presencia esaki y e ta bay ta un algo cu nos no a experiencia dus. Den, ya, mas di 70, 70 aña pasá esaki a tuma lugar tempo cu Queen Elizabeth dos a keda koroná, awor aki despues di tur e tempu ta Charles. Asina mes, i di banda di nos rei, nos a wak e transishon aki na momento ku e tempu ei Reina Beatrix a hasi transishon pa nos awor Rei Willem Alexander. Esei a tuma lugar dies aña pasá. Pero loke tambe a tuma lugar dies aña pasá, Ivan, i esaki ta algo ku a shòk e komunidat di nos hermana isla Kòrsou masha hopi mes, ta ku dies aña pasá, sinku di mei, e polítiko Helman Wiels Helman Wiels. a ser asesiná aya mes na Marie Pampoen. Sigur algo ku a konmové tur e paisnan den Reino, i mas ku klaru pafó tambe di Reino, esnan ku e informe aki a yega na dje. Nos por kòrda Eerste Kamer tambe tabata tin un momento di silensio tempu ei. Sigur despues a bin e kaso Maximus, sigur mi ta yama e kaso, e kaminda ku ex minister yama Lodin ta wòrdu akusá i a haya un kantidat haltu, sigur mi si mi no ta hera 28 aña di kastigo di prizon pa ta un di esnan involukrá den manda, den pone e òrdu pa mata e polítiko Helman Wiels. Sigur e tempu ei Helman Wiels tabata su partido tabata esun di mas grandi na e momento ei. I tabata un shòk grandi pa e komunidat di nos hermana isla Kòrsou. Sigur dies aña kaba. Ta basta aña. 2013, 5 di mei 2013. Aya un atardi na Marie Pampoen unda ta bini manera piská. Herman Wiels a disidí ke ta bai e dia ei sin seguridat pasobra ya kaba ta tin menasa. Ta kòrda ku nos ta traha na Awe Mainta, korant. Anto el a disidí ke dia ei ta bai sin seguridat, e ker ta un atardi plasentero. Nèt e momento. Esei, esei a sosodé. Dus dies aña. Sigur despues di esei tambe hopi a hopi nos a siña hopi kos. Bayendo bèk bo por kòrda Pim Fortuyn di Hulanda, despues nos tabatin esaki, bo tin awor aki último Peter de Vries. Kimen ta e ta kosnan, kasonan ku semper ta konmové un pais. Nos tabata tin tambe Puncho Castro den den nos kaso aki na Aruba, ku tambe a konmové e pais. Dus esakinan ta kasonan ku semper ta keda bin dilanti, bo ta keda rekordá nan tambe. Manera e momento ta kon bo ta kiko pasa? Bo sa bo ta kòrda bon bon kiko ta ta sosodiendo e dia ei. Na momento ku algu asina shòk un komunidat i i esei tabata uno sigur sinku di mei 2013 ku a shòk e komunidat. Bueno, asina ta nos ta drenta nos djabièrnè. Sí, ami mi djabièrnè ta bai ta drùk, no? Djaluna ora mi yega tur ki mashonnan ta pasobra mi a bai pisina. Diawe te djadumingu mi ta na pisina, mi tin mi kèmp prepará kaba pasobra mi ta kampa, mi ta bai kampa pariba. Ah, tin, Tin kompetensia. Tin kompetensia. Ma era bisa tin pelea. No, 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 Tin no, no, kompetensia. no. Djawe te djadumingu. Ah, ok. Natashon. Natashon, dus. Mi ta bai yega djaluna un poko kòrá. Of por ta mi ta mi ta yama Alison bis'é ku bo sa kiko mi no ta ni bin. Bo ta na bo ta ni bin lesa notisia no. Mi no ta ni presentando. Dus esei esei tambe ta den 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 ta para. Oportunidat t'ei. Bo mester cumpli, cumpli cu e trabou, cumpli. Sí, Malo, sí, sí, bon, sí. t'ei presente Nos pasobra bo t'ei. pueblo ta Awel, pendiente di bo. djaluna, djaluna mi compromiso ta cu bo televidente, wak mi para aki. Eso, esei ta compromiso. Asina nos mester traha pa pasobra e, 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 e televidente cu ta, cu ta, cu ta admira bo, ta Kier, conta kier wak mi cu yegi bo nan. t'ei. Sí, no? Sí, sí. Mi t'ei Bon, djaluna. ma, Y djaluna mi mester tin cu ta lesa noticia tambe, dus mi t'ei. Right. Mi ta e dobbel. E ta bon. No anticipa guera. No stay. Por cierto, luna yen, awe, awe merdia pa diesdosor, si ta awe merdia, diesdosor, diesdosor y 34, luna ta yena oficialmente awe merdia, e ta sali awe nochi den kare di shetor, nan ta yama e flower moon, e ta nomber Ah, si? di e, e luna, e flower moon. Luna, ta luna di flor. Alsjeblieft? Luna di flor. Luna di flor. Oktober. Oktober. E nomber di e luna yen aki, Flower Moon, ku awenochi den kare di Chatorne e lo, lo, lo sali. Mañan e ta sali ochor, dus. No purba wak e djes dos or awe, si? No purba wak e djes dos or. No, bo no lo wak e pasobra e ta bou di horizonte. Ke ben, bo no ta bai wak e. No bai wak den aire pasobra ta. Ta solo bo ta wak, ta preto bo ta mira e ora tambe so. Mi Dios! No, no bai purba mes. I e stof di Sahara e dianan aki lo bai bira mas pisá durante henter e fin di siman aki i te banda di djaluna e chèns ta bira ke ta kuminsá klaria un tiki atrebe. Dus e fin di siman aki lo ta basta pisá pa esnan ku ta sufri di alergia tene kuenta ku esaki. Si bo laba e outo tene kuenta sek'é bon pasobra una bes ku bo laga un tiki awa riba dje e santu aki ta apoderá di dje bèk i ta por nada bo laba e outo e ora ei. Laga nos bawa ku rato asina ke riba un dia manera awe den historia. Nos ta bai awe nos ta sinku di mei. Nos ta bai kapitulá algun di e susesonan. Entre otro tambe ta tin un interesante ku e sigarianan elektróniko pa mal funshon el a eksplotá nèt na e momento ku e persona tabata humando esaki i a kousa su morto. I tambe nos ta nos ta bai un tiki den historia di Mexico, pakiko awe nan ta selebrá e Dia di Mexico awe sinku de mayo. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Napoleon Bonaparte, e eks gobernante franses ku a goberná un imperio ku a ekstendé dor di henter Europa, ta fayesé riba un dia manera awe na diesocho bintiun komo prisonero britániko riba e isla Santa Elena, situá den sùi di Oseano Atlántiko. Riba un dia manera awe na diesocho 62, Mexico a bringa ku militarnan franses di Napoleon tres, kende ta e primo di Napoleon Bonaparte, den e guera ku a haña e nòmber Bataya de Puebla, un viktoria ku a konvertí den un símbolo di resistensia den denominashon stranhero. I te awe, Mexico ta celebra esaki como un dia liber nacional, cinco de mayo. Durante e guera di Francia y Mexico entre 1861 pa 1867, e ehercito mexicano a supera, derotando e poderoso forsa di Francia e invasornan di Puebla. E retiro di e ehercito frances den e bataya di Puebla a representa un gran victoria moral pa e pueblo di Mexico. Simbolisando e kapasidat di e pais pa defendé su soberania kontra un poderoso nashon stranhero. Anke generalmente no tabata un gran viktoria ku e strategia kontra e fransesnan, e viktoria di general Ignacio Zaragoza na Puebla a yuda stimulá e resistensia di México i seis aña despues Francia ta retirá. Mas despues di e mesun aña, e yu di emperador di Austria, Fernando Maximiliano, ku a keda instalá komo emperador di México pa Napoleon na 1864, a keda kapturá i despues fusilá pa e pelaton mexicano. Puebla na Los Angeles. Sede di historia di Zaragoza a pasa pa yama Puebla di Zaragoza, na honor di e general. Awe, e mexicanonan y mexicanonan mericano ta celebra e di 159 aniversario di e Bataya di Puebla, 5 de mayo, y e ta un dia liber na e estado di Puebla. Riba un dia manera awe e perfume Chanel numero 5 ta keda lansá komo un fecha simbóliko pa e kreador di e perfume debutá ofisialmente den e botik di Coco Chanel na Paris. E fragansia nobo aki a revolushoná di biaha e industria di perfume i a sigui ta popular durante un siglo. Riba un dia manera awe na 1981, e militante irlandes katóliko será den prizon Bobby Sands, di 27 aña, ta fayesé despues di a bai den un wèlga di hamber durante 66 dia, komo protesta pa su tratamentu komo un kriminal na lugá di ta un preso polítiko pa outoridatnan britániko. Sands, Bobby, anti-H Block, Armagh, political prisoner, 30,492. Su morto a lanta di biaha disturbionan generalisá na Belfast, kaminda hóbennan militante irlandes katóliko a enfrentá patruyanan di polis i e ehérsito britániko i a kuminsá sende lugarnan na kandela. Dirigí pa Sam Raimi i protagonisá pa Tobey Maguire, ku a hunga e ròl prinsipal, e adaptashon sperá di e buki di kòmiks Spider-Man a keda lansá 3 di mei 2006, i riba un dia manera awe, 5 di mei, e ta rekoudá e suma asombroso di 114.8 mion dòler. Can take us over. Before you know it, can turn you into something ugly. Riba un dia manera awe pa promé biaha den historia di Merka na 2018, e hòmber aki, Wade Dalia, di 38 aña di edat ta muri den su kas na St. Petersburg, Florida. Posiblemente durante vaping su sigaria elektróniko a eksplotá. Bisiñanan a mira huma i kandela saliendo na e kas i ta bati alarma. Segun polis, nan ta haña den kas un kurpa kimá pa mas di 45% i sin bida ku heridanan basta serio na su kara. I nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Rupert Stadler a yega na un akuerdo ku hustisia referente Dieselgate. Resientemente e eks direktor di e marka Volkswagen ta nenga su responsabilidat den e proseso di froude ku e ta enfrentando. Stadler ta e prinsipal akusado den e promé huisio penal na Alemania pa e eskandalo global di motornan diesel manipulá. I awó e ta deklará kulpabel. Es el escándalo más grande en la historia automotriz de Alemania, el Dieselgate. En 2015, Volkswagen y otras marcas, incluyendo Audi, revelaron que habían manipulado millones de pruebas de emisiones en autos diésel. Mediante un software, los ingenieros manipularon los motores para mostrarlos menos contaminantes de lo que eran en carretera. Ahora, el exdirector general de Audi, Rupert Stadler, ha dicho que confesará su rol en el escándalo. El juicio contra el alto ejecutivo comenzó en 2020 en Múnich, con cargos de fraude y publicidad engañosa. Se le acusa de haber seguido vendiendo los autos manipulados, a pesar de conocer la verdad. El gerente de Porsche y Audi, Wolfgang Hatz, se declaró culpable el pasado mes de abril. Según su confesión, Él planeó la instalación del software ilegal para falsear la lectura de las emisiones. Durante los últimos dos años, Stadler ha negado todas las acusaciones. Ahora ha accedido a declararse culpable y pagar una multa de 1,1 millones de euros, a cambio de una pena de cárcel de hasta dos años. E konosido hòmber di krokodil Ferry Torres a fayesé djabièrnè dia 28 di aprel a konsekuensia di kanser. Esei ta loke su tata a pone riba Facebook. Torres tabata stima su animalnan i tabata kuida kuatro krokodil den su kurá tras di su kas i tabata usa nan pa shownan di sirko. E kanal di televishon AT5 a sostené un entrevista ku Torres na 2014 i ta konta su eksperensia ku su animalnan. Nee, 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 niet eruit. Nee, nee, nee. Kom, schatje. Kijk, ze kunnen wel uh, gewoon een beetje met me meelopen. Een stukje wandelen. Maar als u nu roept, wat gebeurt er dan? Niks. Dan blijft ze lekker daar liggen. Daarom zeg ik, als je een gezelschapsdier wil, om met, met een bal te, of een stok te spelen, dan moet je geen uh, alligator nemen. Ik doe in de show, dan ga ik bij ze liggen en ik geef ze een kusje op hun snuit en zo. Ja, en dan kom je natuurlijk wel heel dichtbij. En als ze er dan net even geen zin in hebt, dan, dan zou ze je wel even een, een knauw kunnen geven, zeg maar. Maar waarom neemt u dat risico dan? Ja, het is een, het is een ingecalculeerd risico. Ik ken die dieren, ik weet wat ze kunnen, ik weet ook op welke momenten ze kunnen. En als ze me al raken, dan is het mijn eigen schuld, omdat ik zelf niet snel genoeg weg ben. Ja, ga terug. Kom. We gaan terug. Nou, nou, nou. Wat is er nou? Ja. Meis, kom op. Als ze zich uh, bedreigd voelen, dan uh, kunnen ze wel bijten natuurlijk. Maar dat doen deze niet snel. Ik heb ze al uh, 25 jaar. Je hoort ze nu ook met elkaar communiceren. Dat kan heel erg tekeer gaan. Soms uh, dan trilt de, het hele gebouw daarna. Zo zwaar is dat. Uh, dus daar moet ik wel voor uitkijken. Ik moet niet het water ingaan. Wat gebeurt er dan? Ja, dan, dan grijpen ze me wel. Hm? En weg is ze. E parke di rekreashon Six Flags Magic Mountain na Valencia, California, tin un total di 20 roller coaster, mas ku kualke otro parke na mundu. Martin Lewison, ku ta un fanátiko i ta konosí komo profesor di roller coaster, ta konta nos kua ta su favorito. It has a really good eclectic mix of rides. Six Flags Magic Mountain is home to 20 roller coasters. That's more than any other theme park in the world. And when it comes to reviewing the rides, you can count on roller coaster aficionado Martin Lewison, otherwise known as Professor Roller Coaster. Six Flags Magic Mountain has definitely tried to be a cutting edge leader in terms of what kinds of coasters it builds. You're talking to somebody who really values quantity over quality. I've ridden 2,260 odd roller coasters around the world in 40 different countries. So I'm all about the quantity. Wonder Woman is one of a new generation of single rail roller coasters. I love the ride. It's snappy, it's got great airtime, it has a lot of twists. Twisted Colossus is really an amazing ride. Now, this was built on top of the old wooden racing coaster Colossus that Magic Mountain built in the 1970s. Here we go on Colossus, a $6 million roller coaster built for people who like a thrill every once in a while. Really extreme, really thrilling. It feels like you're on a racing coaster because you're racing another train, but in fact, both trains are on the same track at the same time. You're just at different places in the track. X2, it's a piece of history, really. X2 was a huge leap forward in the roller coaster world. It was one of the first designs that actually had the seats out on the sides of the track rather than sitting on top of the track. Your seat actually rotates forward and backward. You plunge to the ground head first, and then you're flipped over on your back as you soar back upwards. It's so disorienting. It's one of my favorite rides at the park. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djobierno. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informá nos e tempu bálido pa awe djabièrnè sinku di mei. Durante e dia di awe ta parsialmente nublá i generalmente seko. Mañan mardugá nos tempu lo sigui ta parsialmente nublá i sin yobida di importansia. E situashon general, e área di preshon haltu riba Atlántiko ta pèrkurá ku e dianan aki nos tin basta bientu duru for di direkshon oost noordoost ku forsa entre 20 pa 39 kilometer pa ora i den dia esaki por bin ku ráfaga di bientu di 61 kilometer pa ora. E atmósfera regional ta seko i stabil i esaki ta stroba desaroyo di nubianan ku por produsí un yobida. Pa e fin di siman aki konsentrashon di e stòf fini di Sahara ta basta pisá i lo mantené esaki te banda di djadumingu pa manesé djaluna otro siman. Esaki ta stroba visibilidat un poko i pa esnan ku ta sufri di alergia di stòf, tene na kuenta ku e fin di siman aki e kondishon di esaki ta un tiki mas pisá. Kondishon di laman, E kosta zùit laman ta keto trankil ku olanan di entre un i dos pia. Na e parti oost nortwèst di kosta, laman generalmente moderá, lokalmente bruto ku olanan entre sinku pa shete pia. Meteo a pone aviso pa usuarionan di laman Pa tene esaki na kuenta, espesialmente na e parti oost den noordwest di kosta i sigur na esnan ku ta bai subi Lama Grandi. Solo ta baha awe sinku minüt pa shete di atardi, di awe tardi i ta sali bèk maña mainta seis or i diesocho minüt. Pronóstiko pa e fin di siman aki ta leve te parsialmente nublá. Den oranan di mardugá di mainta por tin algu di yubida no muchu signifikante i ta varia di lugá. Biento lo keda for di direkshon di kustumber moderá te duro. Luna ta yen kompleto awe djabièrnè mèrdia pa un or i 34 pa esaki lo ta kompletamente yen pero e no ta visibel pasobra e ta bou di nos horizonte. E ta sali awenochi shete minüt kuater minüt pasá di shete i pa mañan luna ta sali dos minüt pasá di ocho. Nòmber di luna manera ku nos a bisa ora ta Flower Moon. Ku esaki nos ta kla pa drenta den nos parti di nos invitadonan pawe. Serando e parti di informativo, nos ta desea bo un dushi fin di siman. Djisi grato nos ta bek ku mucho mas den nos mainta. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé diploma. Su promé amor. Su felicidad tambe ta conta. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mi so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba. Baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Y nos ta back pa asina ki nos a cuminsa cu nos parti di nos invitadonan pa e dia di awe. Contento si ta wobo ta join nos. Bon bini, esaki ta nos mainta. No lubida, e fin di siman aki tambe Wilhelmina Kankerfonds lo ta na diferente rotondanan cu nan busje pa asina ki nan yuda pidi pueblo colecta cu nan, tira un florin, un dies placa, loke bo tin semper den auto, bo tin algun cent chikito ey, bente, si bo por mas grandi, loke bo por. Pasobra e ta sigur sigur un bon kousa. Nos a invitá Lily, mas laat den e programa nos lo kombersá ku Lily Prins tambe di Wilhelmina Kankerfonds. Pa nos un plaser i yama nan bon biní. Nos tin huntu ku nos awe Jessica i tambe Sandy. Nan ta di Formacion Social kual nos ta bai tene un tiki di nan pakiko nan ta kinan pasobra nan ta kla pa invitá un grupo nobo pa drenta i bira hendenan rechi, respetá, nètjes, ku tur esei. Kon ta bai Jessica? Nos a kuminsá ku bo. Bon bini na e programa. Bon dia Ivan, danki pa e pa nos e oportunidat aki nan pa nos ta bir sinti aki nan. Formacion Social, kiko ta para p'e? Formacion Social ta un proyecto pa hobennan, nos a cuminsa prome entre diesocho te cu binticuatro aña. Na prome instancia tabata hobennan cu a drop out, pero despues di par aña caba nos a haciel pa hobennan cu sea a drop out of ta a caba scol pero no tin un futuro, no ta wak cu tin trabou. Kier un challenge nobo, dus nos a hasi, nos a verbreed e grupo, e doelgroep, desde pa di aña kaba, dus awo kinan e ta tur hoben ku ta entre edat di awo kinan dishete aña te ku bintikuater aña por inskribí pa hasi trayekto. Kuantu tempu ya kaba e ta andando? No, e aña kinan nos ta bai hasi diesdos aña ku nos a start e proyekto, si. Na novèmber nos a kumsa, 2021 nos a kumsa ku e promé grupo. Ya, i bo ta mira ku e ta, e ta den eksperensia ku abo tin Trahando awor ku e parti aki bo ta mira e nesesidat? Sí, klaro. Nos tin ya kaba, nos a rònt af dje sinku grupo, nos a kaba di rònt af dje sinku grupo di mucha hòmber. Na 2022 nos a rònt af e promé grupo di damas i awor kinan nos tin grupo dje seis di hóbennan maskulino ta hasi nan trayekto. Nan a kumsa ku nan trayekto na mart e aña akinan. Hopi bon. Nos bai un rato serka Sandy. Sandy ta bisti mesa ku su uniform. Hopi nechi Sandy. Sandy, mi ta djis kuriosidat. Bo tambe a kuminsá den esaki komo un persona ku a bisa bo sa mi ke dumei i awe bo tin un posishon di trabou bo ta liderá un grupo di hóbennan. Sí, korekto. Bon dia, bon dia televidentenan. Sí, mi tabata, mi a hasi promé kustwacht, dus mi a hasi shete aña des parti maritim, maritim. Tambe den nos opleiding mester a hasi parti militèr, anto dje nan a schakel bin e parti di Arumel. Kiko ta hasi asina dushi ku bo ta gusta esaki? Wèl, e tempunan ei di kos òf e adrenalina, o esaki tambe bo ta keda fisik bon bezig i tur dia bo ta siña algu, tur dia bo ta siña. Si ta parti fisik, parti mental, tur dia bo ta siña algu. Awor bosan ta buskando hendenan nobo pa join i ki dia e inskripshonnan aki ta? E inskripshon a start kaba, esaki ta un grupo dos di damas, dus nos ta buskando hobennan femenino entre edad diesshete te ku bintikuater aña ku pa pa bin inskribí. Si nan no ta hasiendo nada, nan a drop drop out di skol òf no tin trabou òf kier un challenge nobo, kier hasi trayekto akinan, nan ta more than welcome pa bin inskribí as soon as possible. Hopi bon. Awendia nos no ta diskriminá ni kabayero ni hende hòmber mas òf hende muhé. E ta habrí pa tur hende i ta yega na momento ku Bo ta bay haña te damanan ta sigui comanda. Correcto. Nos a, nos a draai un grupo gaba am na 2021. Sí, con a bay? E prome grupo di dama tabata bia pasa. Correcto. Y con a bay Anto, el a bay hopi bon. E tabata un pilot project, dus el a bay asina hopi bon cu nos bisa no, e grupo di damas tambe eigenlijk nos mester sigui cune. So dun nos ta cuminsa augustus caba e reunion di dos grupo. Esei Andy tambe ta uni nan cu a draai e grupo di damas. Dus e ta e instructor femenino di e grupo. Ya, el a, el a haña hopi experiencia tambe, manera ke ta menciona. E ta Sí, m'a ripará ora ku m'a duna e man, bo tin man di instruktor. Sandy, konta mi e e e trabou ku bo ta hasi pa e hóbennan. Ja, e parti e parti di kaders e por ta un tiki difísil, e por ta challenging. Bo ta haya diferente karakter ku bo tin ku deal kuné. Bo ta haya vooral parti hende muhé ku ya tin parti hormonal ta hunga ròl tambe. Bo ta haya hopi diferente mood swing. Anto bo tin ku deal ku eseinan, anto bo ta siña nan tambe deal kuné. I ora ku nos mester bai pafó, dus nos ta yama esei bivak, nan tin ku siña deal kuné. Nos ta siña nan pa ta hopi higiéniko, disipliná nan, lanta trempan, drumi trempan, sòrg pa bo mes, peña forma di kabei mester ta asina kinanan. Ya, konstantemente higiene, no? Higiene, dus nètjes. Ba abo, abo komo instruktor, bo ta nota kambio den e hóbennan kon nan ta drenta i despues ora nan kaba nan opleiding, kiko ta e formashon ku nan a haña? Sí, sigur, sigur. Anto e parti bunita ta ku nan ta nan ta wak bo komo un role model. Nan ta wak bo komo un role model, nan ta wak e e vishon e ora ta otro. Dus por ta antes nan ta bisa, wèl, mi ta ta wòri un hende bisa mi algu reklamá, mi ta kla pa reklamá, kla pa bringa, kla pa buska problema. Pero awor ki nan si algu pasa nan ta komprondé ku ta pa nan bon. Mi ta reklamá bo òf reklamá bo no, mi ta duna bo un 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 advis òf un konseho personal ta pa bo mes persona. Anto ora nan ta tumele, oke danki mi ta apresiá. Promé no. Un hende bisa nan algu, volbe mama bisa bo no bai drumi lat, hòmber ta sun trampi pa mi drumi lat, por ehèmpel. Awor ki nan ta komprondé no, mi mester mi rùst. Si ta pa deporte, si ta pa skol, mi mester mi rùst. Hopi interesante esaki ta. Mi ta hasi e preguntanan aki pasobra awoki tin hobennan, mayornan kisas tambe nan ta wak nan bisa, hey, tin un bon koko mi no a pensa pa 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 mi yu muhé ku ta bisa, wow, mi ke pa e haña un un e bo por hasi un karera di dje mi ta magina. Sigur, sigur. E tambe e parti bunita ora ku nan kaba, òf hopi di nan ke hasi den direkshon di polis, tin ku bira jefrou di skol, nan ke bai apliká e ora pa ipa, dus lógikamente e ora nan ta kuminsá kaba nan, nan ta finalisá nan estudio, por ta tin ku nan a terminá e mavo, e ora si nan ta bai apliká pa staatsexamen, òf nan ta bai avond mavo, òf tin ku tin mavo no ta ta sa kiko e kier, anto e ora òf nan ta bai apliká e ora pa, òf nan ta bai Hulanda, òf nan ta apliká pa kustwacht, nan ta apliká pa Arumil awo ki tambe habi porta pa mucha muhé, dus e ora nan ta apliká tambe p'esei, diferente oportunidat, òf duane, imigrashon, dus nan ta haya un beld kiko nan ke hasi. Nan ta siña konosé nan karakter. Esei ta mas importante. E parti bunita di e trayekto ku e ta algo kompleto pasobra nan ta kumsa ku e trayekto ku e parti ku bisa semi militar ku nan ta na kazèrne, nan ta haña disiplina, nan ta haña struktura, nan ta siña hopi di nan mes tambe, siña kon manera ku Sandy a menshoná karakter komo ta bai om ku diferente karakter, nan tin ku traha hopi den grupo, ora ku nan kaba e promé kuater e kuater lunanan nan ta bai over, nan tin ku bai kore stage ocho luna largu na un kompania, tin hopi nan nunka no a traha. Dus e ora kiko ta, kiko ta ora ku mi tin un trabou, kiko mi tin ku mantene na dje. Di mes ya kaba nan a haña e parti disiplina durante e prome kuater lunanan. Dus ya kaba e ora nan ora ku nan ta na stage, esei mester bai un tiki mas smooth. Nan ta haña diferente kursonan, no solamente idioma, pero kursonan pa engrandesé nan mes tambe komo persona, kursonan ku kon pa mi manage mi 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 emoshonnan mas mihó, e parti karakter, un karaktervorming, nan ta haña leadership skills, communication skills, komo pa maneha mi plaka. Ora ku nos kaba tambe nos ta purba di semper wak si tin oportunidat pa nan stage plek. Nos ta traha tambe konhunto ku DPL pa wak e ora nan tambe si esei no logra e parti coaching tambe pa nan haña un trabou. Pues esei ta e meta si ida ta bo ta bai hasi un opleiding atrobe por ta si bo tin opleiding por ta purba 30 abril òf e otro e partinan di hustisia hopi di nan tin interes den esei. Òf ta ta bisa oke no mi ta bai mi ta keda traha. Of security tambe. Security tambe, nos tin hopi hobennan ku ta hasiendo e trabou E training ku nan ta haña ta hopi intensivo, e ta bai ta riba self defense of e ta kiko ta ki e trainingnan ku ta bini? Korekto, wèl nan ta haya training di landamentu, nan ta haya training di boxing, nan ta haya training di gym, nan ta haya training samenwerking, dus groepswerk, dus hunga den team, volley, nos ta hasi basket, diferente aktividatnan. Tambe nan ta haya, ya, Comimentu ta bay ta e rol mas importante, nan ta come cada tres ora, normal. Bebe awa, dus bebe hopi likido pa nan curpa keda dihidra. Dus bo ta siña nan pa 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 nan curpa, siña conoce nan curpa. Y locual cu ta trata di e training. Si. Con hopi e grupo, con grandi e grupo tin? Cuanto, laga mi drecha e pregunta. Con con hopi e E kantidat di hende ku bos ta buskando ta? Nos tin kupo pa bintisinko damas. Bintisinko damas. Si, pero pa inskripshon nos no tin kupo, pasobra nos tin un un prosedura di selekshon. Dus no ta solamente inskribí, nan tin ku hasi diferente aktividatnan pa wak si nos ta tuma nan den grupo. Un di nan ta bijvoorbeeld un test médiko, nan tin ku hasi un sporttest. Ah, Tambe ok. kombersashon ku Ainda nan tin un nos. proseso promé ku bo ta Korekto. sigur ku bo ta keda kualifiká. Sí. E no ta mesun strikto ku Arumil, ku e parti militar, pasobra nan tambe nan nan selekshon ta hopi mas estrikto. I nos ta ménos, pasobra ya uiteindelijk ora ku nan kaba nan no ta bira militar. Dus zodoende si nos mester bijvoorbeeld e e test médiko pasobra ku nan mester ta salud sufisiente pa partisipá. I tambe parti e e sporttest tambe pa ora nan pa wak kon nos por kumsa ku e parti di físiko ora ku nos start e trayekto. I di mes tambe kombersashon ku mi persona i trahadó soshal pa konosé e hóben tiki mas aserka pa ora ku nos start pa wak kon nos por yuda e hóben mas mihó. E meta ta pa nos yuda e hóben mas tantu posibel durante un aña pa nos desaroyo justo desaroyo durante un aña ku e ta bezig ku e trayekto. Tin bo eksperensia ku e hóben tantu hende hòmber i awor un grupo di hende muhé despues di a pasa e un aña ei nan ta bisa i awor kiko nos ta bai hasi? Sí, korekto. Tin di nan ku no ta duda ainda kiko nan ke hasi. Hopi biaha ta hasi ku nan ta nan nos ta purba semper di wak e interes di e hóben ora ku nan ke bai ku nan mester kore un stage. Tin di nan ta gusta e profeshon ku nan a haña komo stage plek, dus nan ta sigui den e karera einan. Tin di nan ainda ta duda kiko pa hasi, pero bo ta wak si ku nan ta haña un push. Pasobra hopi hóbennan ta bisa, Pasobra kiko mi no ta tin niun tiki interes, mi no kier a bai skol. Bo ta wak ora ku nan ta bezig, sende bo papia tambe, nan ta kuminsá motivá, nan ke siña mas, nan ke nan ke sa mas. Dus esei ta parti bunita ta wak ku un hóben ku niun tiki interes, niun tiki motivashon, ta bira ful un otro tipo di hóben ora ke kaba. Tin un subsidio den esaki pa e hóbennan ku ta partisipá? Nan ta haña algu? Sí, nan ta haña un kompensashon di shete shen i sinkuenta florin pa luna. Tambe awor kinan nos desde di tres grupo kaba nos a introdusí ku si nan no tin rijbewijs nos ta yuda ku e di dos fase. Nan tin chèns tambe pa volg rijlessen, nan ta bai ora nan ya di mes hal nan rijbewijs tambe. E ta e ta un push pasobra hopi hóbennan ya ora ku nan kaba si nan por kumpra outo nan por yega nan trabou kore mas safe pasobra nan tin rijbewijs. Dus pa nan no tin kosto, nan tin ku dis partisipá. Djis participá. Laga nos bai na Sandy, yegando na e parti final. Sandy bisa, ha, por fin. Sandy, kiko ta e kos mas importante ku bo kier pa nos hendenan sa awe? E importancia pa pa demostrá ku nos komo hende muhé tambe por. Dus e opleiding por ta un tiki duru, parti físiko, parti mental, pero nos por. Nos por komo hende muhé. Bo por saka kara, mustra tambe komo komo persona bo ta kambia bo mes un karakter, bo ta bira un un mihó persona den komunidat i tambe pa bo mes personal, soshal, bo ta bai ta hopi mas soshal. Sigur, sigur. Sigur, Algo sigur. bunita mester por sali di Sí, esaki. sí. Señor, apliká. Mi ke desea tur e e personanan ku ta wak òf e hende muhénan apliká, no duda. No duda. E edat Robert ta entre? Diesshete te ku bintikuater aña. Diesshete te bintikuater aña pa partisipá den esaki. Bunita, hopi bunita trabou. Jessica, Hopi danki pa konta nos un tiki di esaki i i sigur mi ta bai tene kontakto ku bo pasobra ki nos mantené e update kon esaki ta bai pa nos por sigui stimulá e trabou bunito ku boso ta hasiendo. Sí, danki Ivan tambe pa un espasio den bo programa. Nos ta sumamente agradecido i manera Sandy a menshoná, hóbennan, femeninonan, damanan no hesitá, bin apliká, e ta un eksperensia úniko. E ta un eksperensia úniko, sigur sigur. Danki Sandy pa ta hunto ku nos i Danki pa e invitashon. Dale shake hand duro Duro, trobe. si, si. E damasnan ku ta wak tambe lo bai dale duro. Hopi bon, hopi bon. Contento di wak bosonan hunto ku nos awe. Danki. Nos ta bai den un break kortiko i nos ta bek djis aki rato ku nos siguiente invitado. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Yeah, yeah. Di diesdos aña pa diesshete aña Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koy loko. Pero mama. Bo ta korda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan lo haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp. E siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te ku yüni, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Pan American Health Organization i Centrale Bureau Statistiek lo ta aserkando 5112 persona entre edat di 18 ku 69 aña pa partisipá aktivamente na Steps 2023. Un enkuesta bou di nos populashon riba faktornan di riesgo ku por kondusí na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di Steps ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. Steps ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Y nos ta bek pa nos continua cu nos siguiente invitado. Esey ta un cara hopi conoci cerca nos na television y contento di tine hunto den programa pa nos por sa un tiki mas pasobra ya caba manera cu nos a conversa un par di tempo pasa e idea tabata cu lo tin diferente charlanan den diferente bario di Aruba muy en particular pa hendenan tin e deber di sa nan derecho di tur kos ora ta papia kosnan médiko. P'esei nos ta kombersando awe meinta ku Gilbert Dijkhoff. Gilbert, bon dia, kontento di wak bo atrobe. Masha danki, bon dia Ivan i pa tur televidentenan. Bèrdat un plaser semper pa nos por kombersá. Sí, sí, ta bon, ta bon pa kombersá, kombersá. Ya mi ku mi por ofresé bo un kòpi kòfi ora aki. Sí, sí, sí. Pero Gilbert, ya e promé E dia di actividad cu boso a plania ta pa pasa den e bario. Con esaki a cuminsa en principio? Sí, bon, el a cuminsa naturalmente cu e idea di e buki. Despues di e buki. Sí. Y den e buki tambe ta menciona cu, ok, ta bon pa tin berdad un compilacion di e derechonan, pero mester sigui promove esaki den nos comunidad, no? Vooral cu no ta tur hende ta, of tin mas hende ta audiovisual tambe. E mi idea ta ku nos ta bai den tur e sentronan di bario of tur e barionan na Aruba, duna charlanan kompletamente gratis, ku personanan por tòg haya e informashon i esun ku kier naturalmente por haya e buki tambe, pa no por pasa trankilamente na kas, por lese tur e kasonan real tambe ku tin den e buki. Anto tur esaki tambe nos a sinta ku sede Aruba, pasobra nan ta hopi biaha stimulá pa traha hunto ku sentronan di bario òf e proyektonan den bario i mi tin ku bisa un danki tambe na sede Aruba ku a finansiá parti di e ban bisa e programa aki ku ta tuma luga den luna di mei, luna di yüni i ta finalisá sinku di yüli. Pues tur djaranson anochi shèt or pa nuebe or Nos ta bai tin un charla gratis di e derechonan di pashènt na e diferente barionan i nos tin un schedule, mi sa si Seguro. mi por djis anunsia un rato. Sí, claro, claro. P'esei nos ta ei pa informá, pa pa asina ki nos tur sa di dje na unda e siguiente ta bai ta, pasobra si bo a pèrdè promé, Bo por bai e siguiente y si bo perece y tin un otro cu ta bin despues tras di dje. Pero ta importante pa participa den e charlanan aki pa bo tin un tiki bon informacion. Exactamente. E prome a pasa caba manera mi a bisa ta tawata na Centro di Bario Nort. E siguiente ta bay ta na Centro di Bario Brazil, djaranson dies di mei. Despues djaranson dieshete di mei ta bay ta na Centro di Bario Dakota. Dia 31 di mei ta ta bai ta na Centro di Bario Playa Pabou. Anto na juni nos tin un pausa chikito si pasobra tin algun actividad na comienzo di juni y pa no stroba no personanan pa atende dos cos pareu. Nos ta cuminsa bek dia diescuatro di juni na Centro di Bario Lago Heights y esey ta e unico centro di bario cu nos ta bai duna e charla completamente na ingles. Y djei nos a sigui 21 di juni na Centro di Bario, ya, Centro Famia Piedra Plat. 28 di juni na Centro di Bario Savaneta. Y nos ta finalisa 5 di juli na Centro San Martin na Santa Cruz. Na Santa Cruz. Mi tin cu bisa tambe tur Centro di Bario ta bay haya e mesun explicacion, ke men di tur tur e derechonan di pashent, pero pa haciele un tiki mas interesante, Kada sentro di bario ta bai tin un tema adishonal, un tema èkstra, ku nos ta bai un tiki mas den profundidat riba e tema. Esun ku a pasa kaba tabata akseso na informashon, kon bo ta haya bo informashon médiko. Djei nos ta bai tin e tema di privasidat, nos ta bai tin e tema di derechonan i obligashonnan di pashènt, e responsabilidat médiko, e right to file a complaint, kon bo ta entregá un keho si algu no bai bon, e tema di azv, e tema tambe di kuido di e adulto mayor, di hende grandi, kiko lei ta bisa, kiko ta reglá kaba den esei. I nos ta finalisá ku e representashon legal, ku ta, mi tin ku bisa ta un tópiko interesante pasobra hopi hende no sa ku si un persona no ta bei mas òf e no a firma un karta, anto bisa ken e ta apuntá komo su representante. Esaki ta un bon, un bon punto ku ta sosodé. Tin biaha bo ta take it for granted, nos ta pone asina aki ku bo no ta bisa, ah no, mi ta biba hopi mas, pero ta yega un momento ku bo mente ta bai switch, anto kon lihé Bo tin ku prepará esakinan pa esunnan ku ta sigui por sigui manehá bo kosnan. Eksaktamente. Anto dor di esei eksperensia mes ta bisa ku famianan ta pensa oke algu a pasa un ser kerí, mi ser kerí a fayesé, nan kier kuminsá un investigashon òf nan kier lanta un kaso, nan ta kuminsá ku e trámite einan, anto einan ta bin realisá ku nan no mag di haya akseso na nada médiko di e ser kerí. Pero pero esei ta bèrdat? Esei ta bèrdat, pasobra lei ta bisa tanten ku e persona ei no a apuntá un kasá, un ruman, un yu pa tin akseso na informashon. Asta ora e fayesé, nan no por hasi nada mas. Esei tambe ta wòrdu kubrí den e último sentro di bario ku ta na Santa Cruz, riba sinku di yüli i asina no tin diferente temanan ku nos ta bai un tiki mas den profundidat. Na kuminsamentu pa duna mi di konosé ku e promé a bai asina bon, hopi pregunta. Kiko ta e preguntanan ku ta bin hopi dilanti? Bon, mi mi tin ku bisa den vários charlanan e pregunta ku mas ta bin padilanti ta tokante di e ròl di e dòktersasistent. So hopi hende tin e pregunta, por ehèmpel, e tokante privasidat. Eksakto. Kiko mi por bisa, kiko mi no por bisa. Te kon leu e, por ehempel, e doktersassistent tin e, ja, ban bisa, nan ta bisa na hulandes e bevoegdheid, e outorisashon Sí, pa hasi sierto kos. E ta un trend di awendia, no? Awendia bo ta yama mi ke papia ku dokter of mi ke duna un informashon, e asistent mes ta yuda bo. Anto tin hende ta bisa ok, ya, mi ta tum'é, pero tin hende ta sintié hopi inkonfortabel. Sí. Pero kon leu mi por yega ku esei? Well, actually hopi leu. I den e charlanan tambe mi lo splika tokante di kiko tin asta jurisprudensia, ke mi tin kasonan ku a bai te na Medisch Tuchtcollege over di esaki. I tin un ròl asigná pa, por ehèmpel, dòkter di kas, tin un ròl asigná pa e dòktersassistent. I lokual ku ta remarkabel ta ku e informashon no ta yega na e pashènt hopi bia. E pashènt no ta komprondé, ok, kiko ta e ròl di e dòktersassistent? Mi tin ku konta henter mi bida na e dòktersassistent pa e por yuda mi? What about si mi ke djis papia ku e dòkter so? No? Kiko lei ta bisa tokante di esei? Anto den e charla mi ta splika tambe ora mas detayadamente i kiko ta interesante, Hendenan ta hasi nan pregunta pero nan ta duna nan testimonio tambe, nan ta duna nan experiencia. Nan experiencia con nan a pasa. Exactamente. Y e ta yuda tambe pa otronan cu t'ey. Exactamente, esey ta justamente locual cu ta haciel e hopi dinamico, hopi interactivo y mi tin cu bisa cu hendenan no tin no tin miedo pa papia di un setting asina pasobra e ta e ta e experiencia cu e pashent mes a pasa door di dje. Y mi tin cu bisa ta algo sumamente positivo, cu tur hende ta siña di esey y e ta stimula tambe pa nos wak, ok, unda nos tin cu sigui inverti e atencion pa mehora e situacion tambe den e sistema di salud. Sigur, sigur, nos ta ta papia topico di asistentnan, ami tin cu bisa cu hopi bia bo ta, bo ta, bo ta bond cu e asistentenan y hopi bia ta yuda bo yega na kosnan ku bo tin ku yega, pero tòg mester tin un kaminda ku, hey, bo sa, mi ke papia ku e dòkter mes pa mi sinti mi mas konfortabel. Anto e biahanan por yuda bo pa bo haña e sita ku bo ta buskando. Eksaktamente. Un kos mi por djis djis revelá chikito asina aki, tin derechonan tokante di privasidat i en prinsipio e pashènt semper por bisa no mi ke papia sierto kosnan ku e dòkter. Anto kon pa hasi esei? Mi ta kere mi por hasi un invitashon pa pueblo di Aruba atende e charlanan Importante, no? Importante. i haya sa detayadamente kon Nos nos por ta hasi. haña e buki pa kumpra? Sí, e buki ta disponibel na e boekhandelnan na Aruba, ku ta Plaza Bookshop i De Wit van Dorp. I ta bai ta disponibel na tur e charlanan. E ta 35 florin. Anto esaki ta por hayele i na charlanan tambe lo mi ta ei pa si kier un firma. Firma riba dje, klaro, no? Sí, sí, sí. I ora esei mi ta invitá pueblo di Aruba. Mas personifiká e ora ei. Sí, sí, sí. I ya, komo un toke di danki tambe mi kier a duna Ivan e Esta buki bon, aki. hopi bon, hopi, hopi danki. Sí. Hopi, hopi danki. E derechonan di pashènt, hopi importante esaki ta pa nos sa, nos sa esakinan. Pero no den esaki so, mi ta kere den nos bida diario tin hopi kos mas ku nos tin ku siña awendia pa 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 sa na unda nos ta pará, kiko ta e derechonan ku bo tin, unda pa bai, kon pa kana e kaminda korekto. I si bo no sa, buska ayudo. Tin hopi hende tin miedu di esei. Nos ta mira atrobe, no lubida bo por buska e buki aki den tur bukantenan manera e ta obtenibel i tambe na tur e kamindanan ku Jaybird a kaba di menshoná un rato pasá. Nan por sigui riba Facebook pa haña informashon? Korekto. Por sigui nos riba e Facebook page di Siki Aruba, ku ta S-I-K-I, kaminda tin e schedule, i tambe riba www.sikiaruba.org tambe tin e schedule, ku men por sigui nos. Por comparti esaki tambe cu otronan, por ta un ser keri, un familiar cu tambe lo kier e informacion aki, e ta completamente gratis. Un hende cu a bay caba e mag bin e otronan tambe, toch? Si, pues por ehempel si e ta bisa mi kier haya sa un tiki mas informacion tocante AZV of tocante di con pa entrega un keho, e por wak den e schedule unda ta bay ta e cu e tema ey, anto ora ta mas cu bon bini tambe. Fantastico. Asina ta, e siguiente ta e djerason cu ta bin awo. Djarason, dies di mei, nos ta bai ta na Centro di Bario Brazil. No lubida, atencion esnan di pariba ei, na Brazil, na Centro di Bario Brazil, djarason awo ki ora? Tur ta di shete or di anochi pa nuebe or di anochi. Shete or pa nuebe or, percura pa bo tei, tin lugar suficiente mi ta imagina? Si, sigur Tin lugar suficiente pa hende, asina ta bai atende. Si bo mes esey, bo ta wak riba Facebook, bo ta haña informacion pa e siguiente, pero ta importante pa bo sa y percura pa bo tin un de bokinan aki den bo coleccion, pasobra den dje sigur sigur lo bo haña algo cu bo no tabata sa y e ta mehora pa bo yega na caminda. Jaybird, hopi hopi danki. Contento di wak bo atrobe y hopi danki, mi ta aprecia esaki hopi. Danki Nevan. Bo ta firme pa mi grato? Sigur cu si. Hopi bon. Nos ta back despues di esaki. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos ta back pa nos bai continua cu e programa y mi ta habri programa cu un smile manera semper pasobra mi ta conversando cu mi amigo akinan Charles cerca nos, Charles Cruz. Con ta Charles? Bon, bon. Contento di wak Cu bo y sonrisa tambe tambe. Ablief? Cu sonrisa tambe. Nos Sigur, tin sigur. Y tambe nos tin Rose. Ya. Si. Bai, bon Rose dia. ta bini pa sigur sigur nos nos Centro di Arte na San Nicolas tin un bida nobo. Ora bo pasa nochi ta asina na luz. Hopi buni. Antes tabata scur pero awe luz t'ey. Hopi nice, hopi nice. Rose, bo a trece Charles hunto cu nos. Kico ta bay tin? Asina ta, si. Mane Ivan ta bisa, no? Cambionan mester tuma lugar y nan ta nan ta tumando lugar y p'esey mi a trece Charles tambe pasobra tin diferente sa un colaboracion great cu ta tumando lugar cuminsando mayan. Anto p'esey nos a bin highlight ademas di Esaki of course nos programa di Skol di Arte mes ta available riba nos Facebook page unda ku nos tin konan nobo tambe ta yegando of ku ta kuminsando. Dus un invitashon pa un i tur pa wak esaki i keda al tanto di kiko tur nos ta bezig kunele. Hopi bunita mes. Charles, hopi importante semper ora bo bin ta un placer kombersa ku bo. Semper bo tin kosnan nechi pa siña nos. Sigur sigur, bo ta un persona masha admirá i sigur ami ta admirá bo masha hopi mes pa loke ku bo ta hasi. No es mas e kalidat di bos ku bo tin. Por sierto, un pabien ainda, un par di luna, luna atras, mi ta kòrda ni ku si ta aña aki òf tabata aña pasá, bo tabata den e programa aki, anto bo bai wak e obra teatral di e hóbennan. Seka boso na San Nicolas? Na Skol di Arte? Skol di Arte. Tabata great, no? Super great, man. Hopi, hopi nice. Un, bo ta mira kon nos hobennan kreativo, nan ekspreshon, e ta, e ta yena bo ku un emocion hopi bunita. Ja. Hopi bunita, de trabou ku bo ta hasiendo. Masha danki, masha danki. E trabou ei ta wòrdu kompartí, no? Mi tin Ferdinand, mi tin hopi suerte tin Ferdinand Franca. Anto e ta yuda mi masha hopi mes. Mi tin Gloria Bruis ku ta super. Anto e e team ei nos ta hasi tur kos posibel pa nos forma e muchanan aki pa pa nan duna bo e e eksperensia. Hopi bunito mes. Mayan kuantu ora nos ta kuminsá djesosor? Mayan djesosor ta bai tin un presentashon pa muchanan chikito. Ki edat nos a pone? Seis pa diesdos aña. Bas, skol básiko. Skol básiko, ok. Edat di skol básiko. Nos a bai tin tres obra pa nan maña mainta. Nan ta haya pa sinku florin. Bo no mag di bin. Sinku florin. Masha bon, masha danki. Demasiado young. It's adult content. E ta sinku florin, bo ta haya popcorn ku nele i un te, no? Un koi bebe. Un koi bebe. Un koi bebe. Si? Anto e muchanan por sinta wak e Saturday movies, bo sa, parti parti mainta. Pero kiko ta e idea? E idea, mi amigo, ta ku na San Nicolas tin tanto talento. I lastimamente pa nan yega te na na playa, te na playa, anto pa nan tambe haya un ride back na nochi, e ta pasioso. Esei ta hasi ku Nos nos no por bisa nan abo bin seka mi, no, bo tin ku bai seka e montaña. I e montaña di talenta ta na San Nicolas. Enton nos ta bai kuminsá duna lès akinan, nos ta bai kuminsá pone produkshon akinan. Mañan mainta nos ta purba stimulá, òf mañan mèrdia, stimulá e muchanan, pasobra einan tambe lo kier bira parti di teatro, di film. Klaro. Ya. Ban wak ki ta pasa. Sigur sigur hopi hopi bunita mes. Roosje kon boso a a atende ki muchanan aki? Boso a bai na skolnan? Boso a invita nan na skol? Kon esaki bai? Sigur e promocion nos a enfoca riba e skolnan basico den vecindario ban bisa eigenlijk in het algemeen pero si nos a echt target e skol basiconan tambe e gruponan ban bisa un YMCA Biblioteca Nacional. Dus eigenlijk unda cu nos muchanan ta frecuenta, nos a purba di target mas miho cu ta posibel. Ya, y via e social media platforms cu nos tene. Dus zowel Mi tin un, anos mi tin como un como nan. presentimiento cu mañan e sala ta bay ta chikito. Ah, nos ta spera. Sí, sí, mi tin un presentimiento. Pasobra manera cu Charles bisa San Nicolas tin hopi talento. Tin hopi hobennan y nan cu Tin sina hopi potencial cu hopi biaha, manera cu a bisa cu pa motibonan social hopi biaha nan no sa con pa yega na nan producto final caminda nan por demostra esaki. Anto mi ta hopi contento e trabao cu ta haciendo Charles yudando no nan so, tanto hende grandi mes. Si mi cu a siña traha un pelicula con bo ta bay actua, con bo tin cu siña con pa yora. Mi por sinta aki nan yora pa bo sin. Toch? Si, si, si. Si bo ker nos ta bai patras yora hunto. Yora Asina, asina ta, pero e ta un técnica hopi bunita ku bo ta siña i mi ta kere ku e hóbennan aki, kiko bo ta buskando eigenlijk n'e momento aki di e hóbennan? Ah, pariba aki no? Aha. Hola, mi, mi ta bisa bo algo. Um, m'a yega di bai den un par di presentashon ariba, bo sa kosnan simpel, ku m'a yega i wak e mesun kos na playa, mesun obra, mesun presentashon, i bo ta wak un diferensia grandi. I e diferensia ta bin pasobra di e background kultural. Es desir, e mucha ku ta krese den e e ambiente kultural di e banda dje isla aki ta dor di e e brug ei ta diferente di esunnan na playa. Ok? Anto esunnan na playa ta wak bida un manera, e esakinan ta wak e otro manera. I. Siendo un isla asina chikito en principio. Un Cochabamba. Ora bo ora bo yega ku ku avion bo ta wak abou bo bisa holó einan mi ta bai. Asina ta. Pero e ta existi. E ta existi. I e kultura i e e e depth, e depth di e muchanan den San na San Nicolas ta biba nan den e area aki ta profundo. I ta esei mi ke saka. Mi ke sakele i ponele ariba un stage of dilanti un camera pa e pueblo en general por bisa wow, wow, wow. Esei mi ke. Anto mi ta spera ku bo persona por bin. Danki. I kisas duna un komentario despues. So e no ta tokante solamente un lugá òf e otro. I tambe mi lo ke bisa, of course Rose sa, ku durante e añanan ku ami a studia, mi a studia den un lugá ku nan ta yama un studio, un boutique studio. Anto e boutique studionan, einan na California, nan ta komun. Pasobra te nan bo ta siña. Anto ora mi a sali pa California, asta ora mi a bai Miami, mi tabata trahando riba stagenan grandi of den studionan televishon manera esaki, of den film studios. Anto e ta grandi. Ma bin aki nan, pa e prome obra, esun ku bo a menshoná, ora mi a bai einan, mi a drenta e porta mi a hera yora. Pasobra esei ta un studio, ta un boutique studio. E ta íntimo. Anto manera bo a bisa di e yora, bo no ta wak e persona yora, bo ta skuch'é. Pasobra e ta íntimo. Anto p'esei mi ta kere ku e show di nos einan a sali oké. Hopi bon. I e muchanan a sigui den e dia nei? Sigur ku si. Si, no? Sigur ku si. E mesun muchanan ta bai presentá mañan. I e obra ei nos a wòrdu pidí pa present'é di nobo. Nos ta bai presenta e obra ei di nobo pa parientes. Bunita storia, un bunita storia. Gracias. Hopi bunita. Masha danki, masha danki. E, e adultonan no ta bai haya popcorn. Si, nan bo compra pastechi. Pero, ya. Roosje, bo ta trahando hopi duro pa esaki. Mi ta contento di, di mira e trabou cu bo ta haciendo na e momento aki, especialmente pa crea e arte aki bek, e, e duna e, e, e school ei e bida. Paso tempo, bo sa berdad, mi ta bisa, bo ta pasa e tempo na e ta como den serando, bo ta puntra bo mes, bon, ta ki ora e lugar aki ta habri pa haci algo? Pero awor aki bo ta mira movecion, antes e ta bunita. Sigur, e ta importante tambe pa sigui cu loke a cuminsa ooit. Anto di berdad por ta ta tin un rato un downside, pero nos ta cu e energia pa sigui. Roosje, un de conan cu ta hunga un rol hopi grandi den tipo di trabounan aki ta e parti financiero. Con con abo ta haciendo of con bosan ta haciendo esaki awor aki pa keep the train moving? School di Arte ta forma parti di UNOCA. UNOCA ta e e organisashon ku ta kofundá proyektonan riba tur tereno di arte na Aruba. E ta yuda, e ta yuda ku bo por tene e kontakto ku e diferente proyektonan ku ta tuma lugá, pero tambe e fondsonan, etsetera. Dus na e momento aki, ya, nos ta un tiki bendishoná ku awoki nos por djis pick up, hasi loke ta nesesario. Mi no ta bisa ku nos tin tur plaka di mundu, pero si nos tin, ban bisa, un bon kolaborashon, nos tin, ban bisa, uno ku ta un support masha grandi mes pa pa ku Skol di Arte i. mi ta kere esei esei ta e esencia di tambe. Ban bisa mi no por mi no por diferencia, dus mi no por existi sin Unoca. Ban pone asina. Nos ta parti di djele y e parti financiero mi ta mi no ke divulga mane mucho hopi pasobra ya e ta e ta nan nan sa miho tambe kiko kiko ta kiko. Ayuda di meneer Charles ki tambe ku su aporte e ta bisa Sigur, nan ta sigur. bisa den inglés priceless. Sigur. Charles, nos minuutnan ta kabando Lag'é bo kaba ku mensahe. lag'é kaba ku esaki. Bo sa ku ora nos ta tin un desishon tokante mañan Anto mi sa ku nos ta kuminsando einan i nos a disidí ku e poko entrada ku yega, e muchanan ta paga nan sinku florin, normalmente e producersnan, nos persona, CAA, you know, esei ta nos entrada, pero den e kaso aki i den e siguientenan pa un tempu nos ta bai pone tur e plaka ei, nos ta don'ele na Skol di Arte pa nan por sigui, sigui, sigui pa e motor kuminsá gara traction, no? Sigur, sigur. Hopi bunita, sigur, sigur. Di akinan, Roosje, mi sa ku bo ta poniendo amor i alma kompleto den e proyekto aki. E ta un meta ku mi a konosé bo den sentro di bario Sabaneta en prinsipio. Despues bo a dal un stap pa e bandanan. Bo ta hasiendo un bon trabou. Sigui esei. Bo tin guia di profeshonalnan manera Charles i otronan ku ta guia bo. I sigui asina ku e bunita trabou ku bo ta hasiendo pa nos hóbennan. Charles, na bo tambe. Dios lo duna bo e caminda pa bo sigui duna nos e luz cu bo ta haciendo. Masha danki. Sigur, Hopi sigur. Very danki. nice. Hopi, Thank hopi you. nice. Masha danki. Nos ta bai den un pausa. No bida, mañan merdia, diesosor, bo tin un invitacion, hiba bo yu. No necesariamente bo mester ta traha y biba na San Nicolas. Unda sea cu bo ta, hiba bo yu un rato wak un bunita obra cu tin pa nan. Cinco florin so pa entrada, nan ta haya algo, un popcorn y un algo pa refresca. Pero e idea di esaki ta Kaminda ku bo yu ta bai haña inspirashonnan ku mañan bo no sa kiko e lo hasi den su bida. Nos ta bèk di seki ratu ku muchu mas. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta bek pa nos continua cu nos siguiente invitado despues di a conversa cu Roosje y Charles over di e proyecto cu nan tin. No lubida un bia mas nos kier yuda e hobennan di San Nicolas tambe pa yega. Cinco florin so mayornan stimula esaki pa asina ki nan bay mira un bunita obra di arte cu un mañan tambe nan por haci. Lili, kon ta ba? Nos ta hunto ku Lili tambe Ah, Minta. ta nos aki. Bon Lili a tardi. tene un tiki di e kombersashon interesante, Sí. no? Hopi interesante i mi ta hopi kontento ku tin e interes ki atrobe pasobra el a kai pa un temporada basta largu. Sí. I nos sa ku San Nicolas ta e pueblo unda tin hopi artista. Hopi artista, tin hopi talento pariba. Si, hopi talento pariba. Hopi bon. Lili, mainta nos a habi programa cuminsa bisa cu e fin di siman aki e busje ta riba caya atrobe pa asina ki yuda colecta. Con ta bayendo? E prome simannan nos por bisa cu nos a sinti e caida masha pesa. Pero danki Dios siman pasa el a pick up atrobe mas o menos. Nos a spera cu e siman aki tambe. Unicamente si cu otro siman cu ta dia diestres di mei, e ta net na e siman di Dia di Mama, ante ora ei nos no ta hasié, mi ta bai duna pakiko tambe, pasobra e señoranan ku ta yuda nos pa konta, tur nan ta mama i tur ta traha na banko i e ta e ta duru, ami no ta mama, pero mi ta sinti pa nan si ku nan ta bisa mi, ai Lily, mi ta pa bai kome awe nochi, pero mira. Paso e ora tin hopi placa pa conta. Pero e aña aki mi a duna e sorpresa, mi di cu na e aña aki nos no ta colecta dia diestres, nos ta colecta dia binti. Anto e ora pa nan tin chance como mama tambe celebra nan dia di mama. Sigur, Lili, Lili, Lili bo ta mama. Bo ta mama di hopi di esnan ku bo ta tene nan man pa yuda, pa bai dilanti. E ta un, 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 un prijs impagabel loke ku bo ta hasiendo. Bo sa e ta, e ta un kos ku. Bo ta mama di hopi hende. E ta un kos, Ivan, ku mi mes nunka kere ku mi por hasi trabou aki. Pasobra dia ku mi a drenta Wilhelmina Fonds ku mi a yega kas, mi mama a bisa mi e palabranan aki, Den kiko bo a hinka bo kurpa? Lilian, bo ta papia spañó ku mi, di ku mi, Lilian, bon ta gusta dòkter, bon ta gusta remedi, bo ta hui pa hospital, kiko bo ta bai hasi? Mi di kuné, mama, ta pa un par di, un par di luna, nan haña un sekretaria, mi ta sali. Esei nos ta papia di aña 84, mart 84. I ainda ke tu bai mi ta den paso o semper el a bisa mi e di ku mi nunka m'a kere ku mi yu ta bai sali manera mi mama paso mi tabata hui pa sali ku mi mama paso unda ke yega e tin ku papia awor mi ta haña mi ku mi yu ta mesun kos. E ora mi tionan tambe a kuminsá ta su rumannan ta bisa no pero esaki ta nos mama eigenlijk ku nos a konosé chikitu. Exacto. No, pero e tabata un yamada ku m'a haña ku mi mesun sa. El a kai. Bo ta escogi pa esei. El a kai fe shelo mi ke sali masha tempo fe Wilhelmina van Stoer hende sa. Tin un mucha muher ku di ku mi dieshete aña pasá m'a tende bo ta bisa e kos aki. Mi di kuné pero mi no ta mira un hende ku ke pick up paso e e trabou aki bo mester tin amor p'e i hopi pasenshi. Sigur sigur. E ta e ta ègt un pregunta ku ta den mi mente Lili, dia ku bèrdat bo no por mas kon ta para? Mi sa Sigur ku tin hendenan ku lo tin hende ku lo bai hasié, nan ta bai hasié na es estilo di awo. Awo, exacto. Ainda mi ta e ouwe stempel. Apesar di tur e tempu, Lili no sinti ku mester kambia. Mi ta sinti tur dia, tur dia mi ke, mi ta purba, mi ta bisa nan kana ku mi, kana ku mi pa boso siña. Pasobra tin hopi e kosnan ku bo mester sa di nan. Bo ta siña asta konosé ken ta yega den bo den bo serkania. Bo ta sinti kiko ta bin tras di dje, paso E ta bin ku promé ku un amistat, pero tras di amistat ei tin algu otro, anto bo mester sinti esei tambe, pasobra e fundashon ki ta dependé di Dios i di pueblo. Un ta kon ku ta bo ta hasi algu ku e plaka ku tin ei, e plaka ta indiká pa bai pa e pashèntnan ku ta yega na porta di Wilhelmina Fonds. I mensual mi por bisa ku nos gastunan no ta baha di 10,000 eldo. Mensualmente? Mensual, paso nos ta duna e transporte di kas pa un di e identidatnan, bai dòkter òf esei, i bai bèk. Nos ta duna e asistensia na kas pa e pashèntnan ku ta terminal. I nos tin ku perkurá pa nos stòk di protesa t'ei. E ta inkreible kuantu hende tin. Dus e ora ei bo mester traha kuné, anto esaki ta e luna, fei luna pasá, luna di aprel tabata e luna ku nos mester a, nos a start kaba. i nos a ekstendé pa bin den luna di mei tambe. Nos no ta subi kaya sin vergunning. Nos ta pidi vergunning, sigur ku si. Nos ta pidi vergunning i nos ta pidi vergunning di dies or di meinta, e ora ki nos ta hasié, pa kuater or i mei djatardi. Nos ta ke pa e muchanan keda te seis or. I si nan por kaba un tiki mas trempan mihó pa nan bai kas. Apesar ku e ora di tráfiko atardi despues di kuater i mei, di nos pone di kuater i mei pa shete or, pa nos pone e ora ta un ora hopi pisá ku tin E ta hopi pisá, pero nos tin tambe e señoranan ku ta yuda nos, e personanan ku ta yuda nos. Ni ku nan por kuminsá un kisas un tiki mas lat? E, sí, e aña aki mas a purba haci el. Nan ta cuminsa un tiki mas laat, anto e ora ei, pero como ta Gara e hendenan einan. Sí. So tin kisas hopi hende cu lo ke, ya, pero Colabora. awendia tur cos ta posibel. Bo tin un numero di banco na bo telefon mes, bo tin bo cuenta di banco, djis pasa loke cu bo ta desea di bo corazon pa pa haci e donacion aki. Sí, pasobra ora e florin cu nan ta pone, nan no sa. Ken nan ta yuda kuné? Bo no sa ta ken pasobra bo no ta imaginá bo. E kos ta ku m'a bira asina tantu hende ku awe mi por topa ku un hende, mi ta kumind'é, mi ta wak e kara ta konosí, pero mi no ta mi no ta kòrda. Nan ta bin e ora nan ta bisa mi, Lili bo no ta kòrda tal kos? Mi tin ku bai bèk i tin ora mi tin ku bai 20, 25 aña pa tras. Ante ora e bisa mi, Lili, tal kos, bo ta kòrda tal kos bo a hasi? Mi bisa, si. E ora e ta bin bei, pero Claro, claro, si ta no, hopi hende mi bo no ta ta topa. kòrda. Mi no, Ya. mi ta hasi un kos awe, mañan m'a sigui ku otro. Mi no ta kòrda. Hopi bon. Pasobra Men, e esei momento ta un aki- kos ku e ta, e ta hopi doloroso, si. E ta hopi doloroso, No ta pero fácil. mi ta gradisí Señor pa kuantu hende ku mi ta mira ku ta kanando bon. Esei ta- Ku esei ta hende ku ta, satisfakshon, no? e satisfakshon, e satisfakshon ora ku mi mi yega un kaminda, anto nan ta bisa mi, bo sa, el a fayesé pero no di kanser. Bo ta kòrda tantu aña pasá ku nos bai saka bon Lili, pero awor aki Es nos ser kerí a bai sosegá, pero no tabata di kánser. Anto ke mi ta hasi ora mi tin ku brasa nan? Mi ta bisa nan, bo ta mira ku kon Dios ta obra? Semper mi ta bisa nan, pone Dios bo dilanti. Pidi Señor den bo orashon pa iluminá e dòkter. Mester tambe ta hende. Claro. Iluminá e laboratorio unda nan tin ku hasi e tèstnan ku nan ta chèk nan. Tur e kosnan ei tin. Sa, tanten, ami ta bisa esaki semper, no? Tanten ku e no toka na bo porta hopi biaha bo no tin e balor òf bo bo ta sa kiko un organisashon manera Koningin Kankerfonds aki, Wilhelmina Kankerfonds ta hasi pa nos komunidat. E ta inkreibel e trabou aki i e tur kos ta birando karo. Masha karo i e tristo ta ku tin ora nan ta bisa bo, Lili boso por tin tal kos na Wilhelmina Fonds? I ta bisa, mi amor loke ku nos tabata tin den stok a kaba, pa ta depende si agensia ta manda. No? A ta bisa mi, mi por hañ'é pa kumpra, pero e ta kosta asina tantu awo. I mi ta di onderstand mi ta biba. No, e ta un kos ku ta hasi hopi doló i ora ku mi ta yama agensia nan ta bisa mi, bo sa nos no ta tres'é mas tampoko pasobra AZV no ta kubrié. Mi por Bo ta imaginá. komprondé e doló ku e ta hasi, a ta hasi mi hopi doló. I nan mi kier bai pasobra bo tambe ta ser humano, bo Mi tambe ke yuda pero bo Korekto. bo no por. No. Kon kon bo ta atendé ku e situashon pa bo mes? Pa mi mes, di ora mi meta bai supermerkado mi ta buska ku hib'é bende. Mi ta hib'é. Mi ta kita un parti di mi mes pero mi ta duna e persona ke ta bisa mi. Ensure por ehèmpel. Mi ta bisa e kos di manera e ta. Un hende ta bisa mi, mi ta biba di ònderstant. Mi no por kumpr'é. Pasobra en bèrdat awor bo ta hende den supermerkado pero ta praktikamente e dòbel. Bo ta pone? Dus esei ta un kos ku mi ta bisa e ta duru. E ta duru ora ku. Un yu ta bisa bo, mi mama mester tal kos. Of mi papa mester tal kos. Si ta kosnan ku tin, mi ta bisa bo, mi ta habri kasha mi ta fonds, mi ta saka, mi ta duna. Pasobra tin biaha, wak, tin kosnan ku bo no ta kere. I mi ta gradisí Dios ku tin instansianan ku ta wak esaki pa nos. Nos tin hotelnan ku ta yama nos. Tin nesesidat aki na Aruba, pero bo no por tira riba kaya, pero nos ta haña for di for di hotelnan, nos ta haña laken, slop i serbete. Ku tin ora e verpleegster ta yama mi i bisa mi, Lily, tin tal kos, mi bisa, bin, mi ta habri kashi, saka loke bo tin mester, hiba. Nos tin Wilhelmina Fonds ekipá pasobra kiko ta pasa e trabou ki ta siña bo ku bo mester tin connection. Bo mester tin connection e ta tin ora mi ta hasié den forma di wega ku nan pasobra mi ta pe ey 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 ki hubo bo tin ku sinchi pa mi no nan ta bisa mi Lily wak nos ta wak. Tin biaha mi ta bai ku auto mi ta bisa nan boso sa kiko nan mi bai kuné den dos biaha no Lily bai kuné awor aki mi bisa nan polis para mi mi ta bisa nan ku ta boso pero mi ta bai ku tur e material mi tin ku bai kantor kuné. Lily, kontento di tin bo un rato atrobe huntu ku nos. Danki. E invitashon aki ta pa Duna un aporte. Topa ku nan, saka algo, duna nan. Nunka bo no sa ku mañan esaki ta toka na bo mesun porta, anto bo ta bay sinti e dolor di sa, wow, kiko mi hasi awor? Mesora bo ta bisa, bo sa, Kankerfonds, m'a mira Lily na televishon, pero kiko bo a hasi pa yuda awor? Nos mester di bo. Saka un man, duna un florin, loke sea ku bo kurason ta bisa na e momento ei, anto Sigur, E ta sigur, yuda. e ta yuda. E ta yuda. E tur e trabou ku bo I bo ta no hasiendo. sa, i bo no sa mes ken bo ta yudando. Bo no sa mes. Hopi bon. Lily, hopi danki pa Danki, tempo. Ivan. Danki, Ok? hopi danki. Éxito e fin di semana. Danki. Nos ta bek despues di esaki ku mucho mas. Awe dia di mama, un dia grandi. Nos mama stimá, masha bunita mes e cancion e a zona den nos orea y na nos entretenimiento tambe na nos nos hendenan. Bani cu bani mi, mi a ser conoci e nomber trobe ta Geraldine Kock. Geraldine, Geraldine ta hunto cu nos. Nos ta ser reconoci cune y e ta bay papia over di e organisacion Nine Lives. Ora bo pende Nine Lives, mesora bo ta pensa, ah, pushi. Dicon e nan ta bisa cu pushi tin nuebe bida? E ta depende, mi ami mi ta supone ku ta mites, pasobra mene na Zuid Amerika nan ta bisa ku pushi tin shete bida, na Merka nan ta bisa e tin nuebe bida. Ke men, pa mi eigenlijk e ta mene un mite, pasobra un un outo dal un pushi en mi ta kere ke tin nuebe bida. No tin nuebe bida, hopi biaha ta skapa si, ta skapa. E ta Nan ta bisa bo tin un bidi push, bo ta bo scapa. Sí. Con ta bay? Bon, danki. Contento di wak bo, contento di conoce bo. Bo ta bay tin un tremendo actividad mañan cu Dios ke. Sí, mañan nos ta bay tin Adoption Day di cuater or pa shete or di atardi na Fundacion Nine Lives Aruba Foundation na Yaburibari 8B. Ora di yega na entrada nos ta bai tin prosecco cu un snacks como welcome. Anto ya e hendenan por drenta a wak e mascotanan cu nan ke adopta. Nos tin bastante, 245 pushi. 245 pushi boso tin awor aki cu boso an. Con boso yega na nan? Con nos a yega na nan? Den pasado ya nos ta tin par di pushi, ban bisa ora cu nos rescue mama cats, semper e hendenan ta adopta kittens, pero semper e mama ta keda. E ora ei nos no ta pone nan bek riba kaya, nos ta gewoon laga nan na fundacion. Anto asina nan ta keda bo mesa mas mama cu kittens, mas mama ta keda cerca nos eigenlijk. Y tambe ultimo dos luna Nos ta tin hopi hopi mene pa siman nos ta rescue 30 pa 32 kittens ku nan ta tira of den kaha of den kunuku of dilanti e fundashon tur kaminda nan ta tira kittens nan kesei nan. Pika no? Hopi pika. Resientemente nos por a sigui Facebook den Telenoticia mes ta tin un kombersashon ku Hendenan di pushi ku kachónan aki. E ta, e ta, e ta inkreibel kon un hende por tira un animalito kant kaminda. Exactamente. At least hib'é un kaminda ku por haña òf awendia nos tin e famoso vraag en aanbod ei ku bo ta bisa bo sa mi tine akinan e ta bon kuidá nos kier dun'el na un hende ku ta stima un animal. Claro. Pa e pushinan aki ta sterilisá kaba òf Wak, e e pushi trabou kon esaki ta enkargá? Ok, e pushi adultonan nan ta wòrdu sterilisá i kastrá. E e kittensnan ora ku bo adopt fi nos despues di sinku luna, pasobra normalmente semper hendenan ta gusta adopt kittens di dos luna. Sinku luna i ora bo mester kontak nos bèk tin un adoption agreement. Anto yori ami ta hasi afspraak na vet, anto e pushi ta wordo sterlisa of kastra. E mester wordo asina e ta Pero via e nos. ta e proseso ta un pushinan di bosnan so of si mi tin un pushi mi por yama mi por yama boso, boso ta yuda mi yega con Si, con con esei mi ta? por yuda bo den esei, ban bisa si bo tin un pushi, anos ta bisa pasobra tin e programa Stima Mi Sterlisa Mi, anto esei ta deal cu tur e vetnan na Aruba. Ke men yori bo ta bay riba Stima Mi Sterlisa Mi, Anto pushi muhé nan ta kobra shen dies florin, anto pushi hòmber 45 florin pa sterilisá. Sí. Resientemente ta tin, esei mi kier a bai riba dje, pero el a bai riba otro pregunta. Ta tin un un komentario ku ku tin un registrashon awor aki pa dunamentu di kuminda riba kaya, polis wak bo, nan por na bo un but, ke men mi no mag di duna un pushi Cuminda riba caya. Con con esaki ta encarni otro pa nos tin un un bon splicacion di esaki? Eigenlijk a nos como fundacion mes nos no sa kico ta pasando. Mi ta kere den e siman cu ta binki tur e fundacionnan tanto di Cacho y di Pushi nos lo sinta hunto anto ya busca forma pa papia cu gobierno pa wak con esey ta insera pasobra e ta hopi lastig pa nos. Nos trabou ta pa yuda salba rescata bestia. Awor si nan ta mara nos man ku nos no por duna un pushi ku mi ta wak flako, seko, mi no por dun'é awa òf kuminda, anto yora esei ta hopi E no ta lastima. humano, e no ta No, humano, e no ke ta men humano. yora mi no ta komprondiendo unda dikon nos mester haña but, siendo ku loke nos ke hasi ta. Ok, den e kaso aki nos ta papiando di boso komo fundashon. Ke men, ami si mi ta wak un kachó riba kaya, e ta buskando kuminda, mi ke men, mi no mag di dun'e kuminda. Segun, Segun loke boso ta. Si, segun nos a tende i nos tin barios hendenan ku a serka nos ku nan a haña but pasobra nan a duna kachó i pushi kuminda i awa. Anto bo no mag di hasi esei. Interesante pa nos bai buska mas informacion riba esaki. Sí, correcto. Pa nos por educa y informa e kico ta biba rond esaki. Paso ami di pensamento ta e pushinan of e cachonan a end up inanan paso nos hende mes a tira nan riba riba caya. Ke men pakico a nos cu ta yuda rescata mester haña un but, anto esunnan cu ta maltrata nan cu ta tira nan riba caya mes ta keda bon. Paso hopi biaha nos ta haña melding ku ya tin un bisiña e kachó ta pafó òf e pushinan ta kana rònt den otro kura ke asina e ora ei na su ami ta haña na su deber e polis mester bai na e kas di e hende bis'e hey bo kachónan mester ta paden e nan mester haña bot òf bo pushinan mester ta paden pero no No ku mi ta bai dun'e un kuminda anto mi ta bai haña bot. Exacto. Kiko eigenlijk tin tras di esaki? Eigenlijk te ainda nos mes no sa bese. Awor aki manera mi a bisa nos ta bai sinta como fundacion anto despues bai papia wak kico ta pasando pasobra eigenlijk si bo wak e logica e no ta klop. Ya, ya. Asina ta mayan cu Joske sigur sigur bo ta keda cordialmente invita, bo ta buscando un un pushi den e caso aki ta pushi so no? Si. 245 pushi ta wardando un cas. Wow, ta Claro, hopi. si, e ta hopi. Nos tin Di cuatro siman te cu cuatro aña bieu. Pero esunnan cu ta baby nan mester bira ocho siman, anto yori nan por bay cu nan. Pero logicamente tin hende ta bin, anto nan ta reserva tambe cu nan a gusta e pushi. Anto mane haci ocho siman yori nan por bin adopta, anto nan ta bay cu ne. Ah, esey mag? Esey por? Si. Bo por bin wak anto? Nan por, si, nan por reserva. Anto un di e exigencianan cu nos ta exigi ta cu e pushi mester ta un binnenket. Pakiko? Pasobra nos bushinan ora be ora nos reskatá nan, nan ta cat litter box getrain. Anto tin biaha nos ta haña nan den hopi mal situashon, anto pa no bai laga nan pafó pa hende por venená nan òf outo por dal nan òf kachó por mata nan, anto yora ta preferibel pa nan ta un binnen cat. I kòrda bon no, pushi nan ta masha limpi mes. Una bes ku nan nan sa nan letterbox, ta einan nan ta bai hasi nan nesesidatnan. I nan, si nan ke protestá, nan ta protestá Sí, esei mi por bisa bo, mi tin sigur ku sí. Nan ta hasi hopi mala mucha tambe tin bia. E ta inkreibel, e e na kas mi tin pushi, òf nos tin pushi na kas, e ta e ta inkreibel e e e kon bond ku bo tin ku nan. Kon nan ta, kisas nan ta bai pafó buska un raton, si nan topa kuné, òf un lagadishi, i nan ta trese pa bo. Aha, komo regalo. Anto nan ta sinta wak bo bunita asina, mientras ku mene ami, mi esa pasa ku mi, ami ta mene. Oy! Pero nan ta mene, esaki ta bo regalo. Esaki ta bo regalo. Ta increíbel, ta increíbel. Bo ta keda hari so. E ta hopi, hopi bunito. Bo, bo mester stima bestia. Pero si bo no ta stima bestia, no busca uno pa bo maltret'é. Exactamente. Besei, ami semper ta bisa hende, si bo no ta stima bestia, lag'é. Pero no maltratá nan of Pues hopi biaha nan ta bin ket como ket, ay, hopi tutu, hopi lief, hopi nechi, pero despues nan nan crece bira un tiki grandi, anto e ora bo no ta worry mas cu nan. Sí, pasobra e problema ta cumsa cu, ay, el a bira grandi, el a cumsa scratch na e stoelnan, el a cumsa daña e cortinanan. Pero esey abo por siñ'e di cumsa. Correctamente. Mescos cu cacho, pushi tambe ta mescos. Si bo siña nan di chikito, nan sa, nan ta mescos mucha. Ta abo ta esun cu mester guia nan. Exactamente. Asina ta importante ta cu mañan cu Dios ke, Bo ta keda cordialmente invita y esaki ta na unda? Laga nos ripiti e adres y telefon cu nan. Ok, Nine Lives Aruba Foundation, Yaburibari ocho B. Pa boso hañ'e mas fácil, e caminda pa bay Parke Curason, bo ta pasa Tesco Food Mart di tres cas pa riba di caminda. Bo ta wak e sign grandi di Nine Lives Aruba Foundation. Nine Lives Aruba. Hopi nice, hopi. Danki pa bin conta nos un tiki di esaki. Masha Y mi ta danki na spera bo. cu den futuro nos por tin boso mas Biaha ku nos pa nos por sera konosí i sa mas di e trabou ku boso ta hasi. Sigur ku si. Masha danki. Hopi bon. Nos ta bai kontinuá. Nos ta bai awor pa un segmento spesial di Ling and Sons. nos tin nos grandioso campaña pa e Dia di Mama. Eigenlijk nos ta celebrando full e luna di mei mane Dia di Mama, unda cu nos ta regalando un cushina nobo nobo di Kooyman. Esaki ta un campaña cu nos ta haci den colaboracion cu Kooyman y tambe cu Fun Miles. Pasobra no solamente bo ta gana e bunita cushina cu nos tin kinanan, pero tambe bo ta gana 50,000 punto di Fun Miles y tambe bo ta gana 500 florin di gift card di Ling and Sons Food Market. Y pa participa ta sumamente facil. Unico cos bo tin cu haci ta haci bo compras di mes na Ling and Sons y esnekinan cu bo compra di 75 florin of mas, bo ta participa pa gana e cushina. Y esaki bo ta haci di e siguiente manera, Bo ta upload, bo ta bay na liansons dot com y bo ta upload bo recibo, dus cu upload nos kimen bo ta manda nos un potret di bo recibo di 75 florin of mas y asina kinanan bo liña ta na awa pa e grandioso premio aki cu ta un cushina nobo nobo na balor di 3500 florin. Dus e cushina aki ta uno cu bo ta haya di Kooyman y tambe 50,000 Fun Miles punto pa asina nan bo cumpra tur loke bo falta pa asina ki nan a haci bo cushina uno ainda mas bunita. Y e campaña aki tambe ta un luna largo, ke men mene nos ta bisa nos ta celebra full luna di mei, nos ta celebra e mamanan cu grandioso premio, ke men tur hende tin te cu dia 31 di mei pa participa. Cinco or di atardi nos ta bay saca e ganadornan. Dus esaki atrobe tur hende ta participa door di manda nan recibo via e link cu nan ta haya na liansons dot com of via e QR code cu nan ta haya den nos supermercado. Dus nan ta haya na cada caha tin un QR code unda cu ta bay referi nan na unda cu nan tin cu manda e potret di nan recibo. Y dia 31 e ora inana nos ta revela di mes e ganador di e tremendo premio aki. Y ademas di esaki tambe nos tin un bon noticia paso tur miembronan VIP ta participa dobbel. Tamen cu cada recibo cu bo manda y bo yena cu bo ta un VIP member, bo ta bo participacion ta conta e ora einanan dobbel pa gana e tremendo premio aki na Liansons Food Market. Nos ta invita un y tur pa asina kinanan participa cu e grandioso campaña di Oh Mama di Ling and Sons Food Market, unda bo ta gana un grandioso cushina di coima na balor di 3500 florin, bo ta gana 50,000 punto di Fun Miles y un gift card di 500 florin di Ling and Sons Food Market. No lubida, dia 31 di mei nos ta saca e ganador y ademas di esaki pa tur informacion tocante e tremendo campaña aki di Ling and Sons Food Market, bishita Ling and Sons Food Market of bo ta sigui Ling and Sons Food Market riba nan riba nos rednan social cu ta Ling and Sons Food Market riba Facebook y tambe riba Instagram. Nos ta desea un y tur hopi suerte cu e campaña aki. Danki Marlene pa e informacion di Ling and Sons cu nos ta tin pa bo y hunto cu mi mi tin Tio George TWG. Hopi great. E homber cu tin un cantidad di pechi. Cua di nan bo tin awe? Di Mestin. Ah, Mestin. Mestin ta den accion atrobe. Cua bai cu tur e cupcake nan cu bo sta tin Danki Dios, a bai bon, a bai bon. Si, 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 a bai bon. Awor aki nan nos ta trahando riba Mestin Aruba International cu ta bai cuminsa pa e temporada 2023 aki. 14 aña como Mestin Aruba International, 16 aña como president. Ke men exciting, exciting atrobe. Babia primero frio cu Queen Elizabeth, que ves eenmaal ena que baha mas. Sí, sí, sí. Nos ta, bo sa, otro aña ta 15 aña cu 15 aña, esey ta bo meta? Bo sa, mi no kier bisa ainda, pasobra mi tin mas, mas meta, no? Because mi ta yong ainda. Claro, claro. Pero yega na 15 aña ta, ta hopi importante. Anto, p'esei nos ta bisa ku bo akinan Ivanche pa nos hasi un invitashon na tur esnan ku ta bezig ta mirando nos, den e kaso ki mayornan, si bo tin e mucha muhernan ku tin entre dieskuater pa diesnuebe aña i bo kier kompetí, no solamente kompetí, bo kier siña. Tin hopi mas ku ta djis e kompetensia. E kompetensia ta ya e koronashon final. E parti di beyesa ta parti di dje, Eksakto. pero mi ta kere mas tantu ta e beyesa interior ku nos ta nutri bo kuné. Informacion cu bo ta haña ora bo drenta Mestin. P'esei semper bo a bisa e ta mucho mas cu un concurso di beyesa. Nos ta traha riba bo bo enfoke, tanto bo approach personal, conoce bo mes. Kon bo ta bai den un entrevista, bo sa pa defendé un proyekto, kual bo ta usa tambe no ora kiso, pero den futuro tambe ora bo ta buska un trabou por ehèmpel. Bo sa i kosnan importante, hopi biaha den e edat ei, nos, ya, nos tur a pasa e edat ei, komo hóben bo ta diskubrí bo mes, no? Ken bo ta, kiko bo ke hasi. Anto mi ta kere plataforma di Mistin ta ta un bon guia den e kaso aki pa e e vrouwnan pa por, bo sa, hasi algu diferente. Hopi biaha mi ta mi ta e temporada aki tambe, temporada final di skol, Bo sa, mi ta bisa na wak komo un pasatempo. Bo sa, den siman bo ta studia, weekend ta aktividatnan di mistin, bo ta distraí bo mente un poko, ta bai durante vakansi. Dus, hasi algu diferente, anto e por beno. Bo ta, semper bo ta eskohé e bon tempu, no? Pasobra ku e muchanan ta keda perhudiká, ku nan ta bai lubidá nan lès di skol. Sí, sí. No, pasobra e final ta den vakansi. Sí, Pero ya skol a ta kaba, full nan den tin mas, vakansi, mas. skol a kaba kaba Exacto. i nan por eksperensiá esaki. Sí, sigur, I sigur. bo tin bon eksperensia des, Nos tin, dies danki kuater Dios, aña danki ta Dios. siendo Sí, nos esaki. tin hopi konkurso ku nos a gana internashonal. Aña pasá nos a agredí un sekshon èkstra. Nos nos tin awor aki nan Miss Teen Aruba International i nos tin Miss Teen Aruba Glorious. Esaki ta pa e damanan ku ta tin mas kurva. E jufrounan, bo sa hopi bia kisas no ta durf pasobra ku no mi kurpa no ta adekuá. Bo sa, anto rei nos a krea un sekshon spesial ku nan tambe por kompetí. Nos a kita loke ta parti di trahe di baño i nos a pone trahe deportivo. Bo sa, e ta mas un tiki mas tiki mas tapá, ta mas konfortabel, nan ta hóbennan tambe. Anto esei mi ta kere ta un parti, bo sa, great ku nos a hasi, ku nos a haña bon aseptashon di dje. Dus si mayor bo ta bisa ta wak nos awor akinan, bo tin un yu entre dieskuater pa diesnuebe aña, e por kompetí pa òf Miss Teen Aruba òf Miss Teen Glorious. I djaranson awor, dia dies, nos ta bai tin un anochi di informashon tambe ku si bo kier mas informashon, bo por semper puntra. E ta interesante pa wak mirando e kosto di bida awendia pa bo partisipá den algu asina ta kostoso. Sí. Kon komo organisashon boso ta yuda ku esaki? Bon pregunta Ivan, bon pregunta. Mi mes tin ruman ku a yega partisipá, mi tin familianan ku a partisipá, dus mi sa ku elekshon no ta barata. Nos tambe bai bo sa mak mei hopi hopi elekshon, pero na mes tin nos ta purba di hasié mas aksesibel pa e mayor. Den e kaso aki nan ta haña di di nos organisashon e trahe di apertura, nan ta haña e trahe kòktel, dus e trahe deportivo, nan ta haña sapato, dus basikamente nan ta haña uniform pa ful e temporada, nan ta haña tur seminario. E úniko gasto ku e mayor tin ta su trahe di gala. E manera mi ta bisa semper, hopi biaha mayornan no mester bai hasi un invershon den un trahe di gala kostoso. Pasobra atrobe no ta e trahe ta saka e kandidata, ta bo mes ta saka bo mes. Bo por tin un trahe di, ami duna un ehèmpel di shen florin kisas, ku ta i abo a gana pasobra bo personalidat, i bo por tin un trahe di stenchi di ariba te abou, pero bo no a proyektá den bo entrevista, bo no a mustra interes, awe bo no ta gana. Dus e trahe, i hopi biaha nos a wak esei ku E trahe no ta pone bo gana un concurso, e ta abo mester kier gana un concurso. Exactamente. E ta bastante otro cos. Esey bo ta siña tambe. Esey bo ta siña tambe. Bo ta siña tambe y mi mester bisa cu nos danki Dios pa e ultimo añanan aki nos tin hopi exito den esey. Dus si abo tambe kier ta parti di nos exito, join nos, 561 6151 ta e number cu bo ta yama y Bo ta haña tur informashon. Bo sa, George, hopi biaha mirando awendia ku nos tin e komunikashon ku ta nos nos medionan sosial ku ta e ta un di e formanan di promové kosnan, un di e formanan ku bo ta haña sa tur loke ku ta pasa tur kaminda i einan nos por a ripará ku hopi biaha bo ta bai ku bo hendenan bai den konkursonan internashonal E mannan ta bin yen bek. Sigur no, sigur. Danki Dios. Hopi bunita, hopi bunita. E ta bunita, si, e ta bunita y si e ta mustra tambe atrobe e preparacion cu nan ta haya aki. Bo sa Ivan, mi tabata dos siman pasa na Argentina pa bo yuda den un concurso internacional, anto mi a bin hopi contento. Hopi contento pasobra Aruba ta calor bek, hopi friu a banda. Pero no, mi a bin contento di por bisa y mi por bisa esaki, di wak cu nos ta un isla chikito, kisas nos no tin e recursonan manera paisnan grandi tin, Pero ora ku mi wak kon nos ta organisá un evento hinka den otro, tantu logístika, tantu pa loke ta kuminda, pa loke ta e venue, pa loke ta e kalidat, mi ta bisa wow. Nos no tin nada di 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 bo sa di di keha òf di sinti ménos kompará ku paisnan grandi. Mi ta den mi humilde opinion mi ta asta ku nos ta hasié hopi mas mihó. Bo sa? Anto mi ta invitá nan tur, ey bin Aruba, bin serka mi, bin serka nos i wak ku nos ta hasi akinan i Nan ta bisa mi via poder ku nan ta wak, wow, tur esaki bo sta hasi, great. Anto i ora ku bo ta bai, bo ta eksperensi'é, bo ta bisa si, nos tin, nos tin Un di hopi bon para. metanan, mi no sa si esaki ta un di bo metanan, ku ki dia un di e sertamennan aki ku abo ta bai, Nan bin seka nos. Bo sa, mi a haña hopi di e petishon ei, por ehèmpel, p'esei mi a bai Argentina, pasobra e konkurso ku mi a bai lo mester bin Aruba. I mi ta hopi honesto, mi ta bisa nan semper wak, Aruba ta no ta un pais barata, es un pais hopi mas, poko mas karo. I kisas nan komo konkurso ta kobra un frankisia ku Aruba no ta no ta un por kòver e gasto. Pa loke ta hotel, pa loke ta kuminda, transporte, afó e nan nan por hung'é mas hopi pasobra e prijs ta mas barata. Anto p'esei mes, i ami mes tin konkurso internashonal aki, ku ta aki tres siman mi ta bin saka bèk saka bosnan, ku e kandidatanan, ku ta Miss Turismo Mundial. Nan ta bin un siman Aruba, nan ta kompetí. Dus e ora ei mi no kier bai bringa mi mes ku e mi mesun konkurso ku mi tin aki i manera mi ta bisa nan semper e konkurso na dus Aruba no ta no ta mas no ta barata. Dus por ta nan ta kobra e frankisia kua kisas nos no por karg'é pa loke ta kosten. I i p'esei no, pero mi mi ta kere ku ku nos tin e posibilidat sí, ku nos tin e venuenan sí, ku nos tin hotelnan sí. Un konkurso manera por ehèmpel un un Miss Mundo, un Miss International, un Miss World. Bo sa den pasado mi a yega di aserká un di e konkursonan grandi aki, mi por bisa bo tambe, ku ta Miss Grand, pa nos lo a logra di purba trese na Aruba. Pero e kosto ta inkreibel. E kosto pa mi por haña e frankisia so pa trese Aruba ta treshen mil dòler. Nan ta pidi mi un hotel di un luna, mas o menos un 50 kamber, security, limousine, crew di televishon. Dus pa un productor local trese un evento asina grandi e ta hopi placa. Y mi no sa si na Aruba nos tin sponsor cu ta apoya bo cune. Pasobra si no bo ta keda cu hopi debe. Si, si, si. Pasobra ora cu mi haya e propuesta ey mi di wow. Anto magina bo e franquicia di Miss Universo. Cu ta hopi, hopi placa. Increibel. Ta impagabel, no? Nos ta bisa dicon Aruba no ta hacié, pero si bo no ta den e mundo ey y bo no sa con e prijsnan ta, por ehempel, si artista, mi gusta artista, pero tin ora dor cu nos isla hopi chikito, bo no por cargu'é. Pasobra si mi mester e concurso akinan, mi mester bisa, ok, mi ta hinca mil hende den e sala, cada hende lo mester paga, por ehempel, kiko, un 3000 dollar pa mi cover e franquicia so di trece akinan. Mi no sa si mi ta durf di bisa esaki of di comenta riba esaki of haña bo opinion. Ora bo wak un Miss Universo, hopi biaha bo ta tene e tendencia, ya, anke nos ta tin nos candidato cu a yega te na prome finalista. Si, si, si. Pero siendo un isla asina chikito, ki ta e chens meimei di tur e pais grandinan ei? Bo sa, e chens ta atrobe bo ta, bo tin ochenta den, den, den tur e paisnan aki, bo, bo ochenta den un ta bo chens eigenlijk. Mi mester bisa si ku Aruba den ultimo añanan ta bon prepará. Lamentablemente den un konkurso asina aki, Ivan, e minimo di punto por hasi ku bo ta den òf bo ta afó. Ya, dos aña pasá bo ta, e aña ku nos tabatin Kiara, bo tabata riba mayoria tòpnan internashonal, kaba einan bo tabata wak e trabou wòrdu hasí kaba. E aña promé Tessely a drenta tòp dies, despues di bintisinko aña. Despues di Tarin Mansell. Dus, nos, nos, nos t'ei, nos t'ei. Pero atrobe mi a bisa, si abo a haña nuebe punto ocho, amo a haña nuebe punto shete, mi ta intende pen bou di bo, pero abo drenta mi a keda afó. Pasobra bo ta ochenta tin, anto ta dies nan por skohe. Dus, e ta, e ta, bo sa minimal, i hopi bia ora ku antes bo tabata mira puntonan riba, riba pantaya bo ta konta, bo ta bisa, wou, hé, Aruba keda na dieskuater lugá, diesinku lugá, pero e drenta top dies. Pero hopi bia ora ku bo ta bai konkurso bo ta bisa no Aruba keda afó, nan ta bai vakansi. Nan ta bai tòg, I no ta bèrdat Ivan. Ya, ya. Ora bo bai kompetensia afó e ta hopi duru. Mi konosé kandidato ku ta bin bèk Aruba i ta bai den depreshon. Serio? Sí, i ta hasiendo nan kurpa seis luna den kamber, bo no ke nan no ke wak nada òf nan no ke tende mas di elekshon. Mi tabata na Argentina, mi a kombersá ku e Miss Universo Argentina di dos aña pasá. El a manda kumindamentu pa Aruba, el a kòrda Pastor Lee, dus nan por tabata trobe e kontakto, pero e ta bisa mi, ainda tin trauma di e konkurso. Pasobra e ke men, el a traha asina duru pa yega den e top dies, ke no a drenta un pais grandi manera Argentina. Anto e ke men, pero e mes ta bisa mi, e no a kaba di komprende nunka e konkurso, pasobra e no, nan no a konosé komo kandidata. Nan ta asina hopi, ku den un siman bo ta konosé ochenta hende. Dus e ta, e ta difisil, no? E ta difisil eigenlijk. Ta interesante pa nos sa esei, abo ku ta bin den e mundo ei pa nos por komprendé esaki. Hopi bien, bo e ta fásil bo ta bisa, no, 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 atrobe el a bai vakansi, pero no ta asina, paso nan ta ègt traha duru promé, durante i despues di e konkurso. George, hopi danki pa kombersá un rato, pa nos siña un tiki di e mundo aki, di e mundo di beyesa, ku no ta un mundo masha bunita, pero tin hopi kos atras. Sigur, sigur. Ke men e lugarnan ta habrí, ke men. Aki un tres siman mas o menos nos ta topa Nos ta bin aki tres siman ku e konkurso internashonal, pero pa loke ta mestin, sinku seis uno, seis uno sinku uno, yama nos, bo ta haña tur informashon i bo ta bai pasa den un luna i mei di hopi aventura i di eksperensia ku ta keda semper ku bo pa bida. Hopi bon. Ku esaki tambe nos ta sera e programa di e dia di awe hunto ku bo George. Tabata un placer, un dushi fin di siman pa bo i nos ta laga boso ku un kansion bunita di Josie Brocker. Ku esaki nos ta desea bo tur kos bon, un felis fin di siman i te djaluna ku poder di Dios. Solitario sinta mi so den un rincon Pensando riba un Maria Cu si un dia y lo bay Lo mi yora malai Na suela riba rudia Mi den mi bida m'a conoce Hopi Maria Tin cu a stima mi otro cu no Pa mi tur ta Maria, Maria Magdalena, Maria di mar, Maria di Huancho, Maria Chomon, pero aki na mundo un tin pa iguala cu Maria mi mama. Ba cambia mi bruki, ba laba mi man. Pa cura mi herida, duna mi mi pan. Na rand di mi cama ta ken tawatey, ta Maria mi mama. Maria, Maria mi mama, bo yu kier canta bo, aunke cu bo n'tey. Maria, Maria mi mama. Bo yu kier honra bo ku bo dushi kanshon. Mi den mi bida m'a konosé masha hopi Maria. Tin di nan ka stima mi, otro ku no, pa mi tur ta Maria. Maria Magdalena, Maria di mar, Maria di Wancho, Maria Chombon, pero aki na mundo un tin pa igualá ku Maria mi mama. Maria, Maria mi mama, bo yu kier kanta bo, aunke ku bo n'tei.